Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Yawqha navluf-anr hageuf ma de arlawq. Nymrcif khawfni aryamq par keuvlar-awr nae, ngaq nae yamawr jir aryamq par keuvlar nga aqyuif nyir deuq de arlawq. Awqsoer nar beu, aqnyir saqlaqma maqlir arlawq. Aqnyir saqlaqma maqlir aqyawf, iqnan nar, aqkaq sanqbof aqyawf maqmaeq nga arlawq. Aerkhawfni aqyawf sarkir kaq-awr nae, aqkar jawr nae nar danqbae nae, aqyawf aqkaq sanqbof maeqlar mae arlawq. Aqyawf-euq aryamq nar jawrnan nga nan naqlif kof mawr nae shif mawr keuvni arlawq. Shif mawr nae yaeq mawr keuvni nar, ngaq nae yamawr joer-awr nae, yaeq mawr nae ghoeq mawr keuvni nar, saqlaqma bawrdanq nae yamawr joer nga arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. รายการ kharjanr ngae, yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf khawfni noeqmuiq ma arlawq. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, ngamaf taef-aer รายการ heu janr nae cantae nae haw-eu deuq maqjawr nar khawfni tiqjeq maqpyeuf ler-a arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf arlawq, yawqyamq navluf, live kharjanr ngae yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf-euq aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae รายการ gar haw ngae tersar khawf gaqlar mya maqgaqlar nya aqjox ghae nya laer khawf, bofkhof naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu aqyuif nyir saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Heu รายการ aryamq nar ngar dawq nyiq jeq yawqjawr navluf ngaeq ma arlawq. Aqkaq dawq hawr-eu ma dawq arlawq. Ma dawq nar, jeqhaq paw jawr deuq khawfni, myaqmyaq tiqpav ma dawq ghovnya-eu tsawrhaq tiqjawr nga arlawq. Teumirnae ma dawq khawf ngaeq-anr ngaeq-anr nae ngaeq ma arlawq. Ngaq รายการ nar lawq ngaq aryamq nar. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif nar arlawq, yawqjawr navluf ardanqbae sanqbof aqduimaf tiqkawv lof-aer laer tiqdeuv nyiq deuv laer larlaf mya lawq arlawq. Dzeurlaf jawr nar Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv-anr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf ma arlawq nar, heu jawr nar beu ardanqbae sanqbof deuvma 18, 19 anr-eu garkawv arlawq. Sawrdoq hawr-eu Gawrmawrraq muiq-eu garkawv tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma arlawq. Teumirnae ghaq maqyurgeuf siq khoer arlawq, nymr anrlar lof aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni hageuf ma de arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq. Ngar dawqcawq puq ma laer khawf bofkhof naeqlaf nga arlawq. Guiqlanq huiqma de dawqcawq puq ma arlawq. Yawqjawr navluf nawmaf nae ghaq bifnaeq laf-euq bofkhof naeqlaf mirnae khawfni ghaq yaya-aer janrcaf lecaf le nya mir-a arlawq. Teumirnae tiqjeq maqbof nya nya, aqnyir saqlaqma-or, aqkaq dawq khawf maqbof nya nya laer aer deuq nar khawfni, lafma khawf diqnaeq laf nya mae arlawq. Nuima arbar khawfni sar naeqlaf nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni yawqjawr navluf aerpar ghae mya arlawq. Guiqlanq huiqmya laer tiqnyar ni ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ် live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ကြည့်ရှုပေးတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီညလည်း အချိန်ကျရောက်ပြီဖြစ်တဲ့အတွက် ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ရတဲ့ အခွင့်ကိုပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီည ကြည့်နေတဲ့သူ အယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာလည်း ဒီအစီအစဉ်လေးကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အသက်တာထဲမှာ တစ်ခုခု ရရှိပြီးတော့မှ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဖွင့်ပြခြင်း ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ မစခြင်းအားဖြင့် နည်းနည်းသောအရာ ဖွင့်ပြတဲ့အရာကို ရရှိမယ်ဆိုတာ မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းပေါ့နော် ဒီ live အစီအစဉ်ကို ဖွင့်ပြီးတော့ ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အချိန်ပေးမှ ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အကျိုးမယုတ်တဲ့အပြင် အကျိုးရှိပြီးတော့မှ အသက်တာထဲမှာ တည်ဆောက်စရာဖြစ်စေတဲ့ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အသစ်သောအရာ ဘုရားရှင် ဖွင့်ပြပါစေလို့ ဒီနေရာကနေ ဆုတောင်းပေးချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျေးဇူးအများကြီးလည်းတင်ပါတယ်။ ညီအစ်ကို မောင်နှမတို့ အမြဲတမ်း ဒီ live လွှင့်တဲ့ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုပဲ မဟုတ်ဘူး။ ဘယ်အစီအစဉ်မှာမဆို ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ စာရေးပေးတယ်ပေါ့နော်။ ဟိုအသံကြားရတယ်၊ ဟို ဒီအစီအစဉ်မှာ ဒီအစီအစဉ်ကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အသက်တာထဲမှာ ခွန်အားရတယ်ဆိုတဲ့ ရေးပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်း၊ ဆုတောင်းကူပေးတဲ့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မအတွက်လည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ တခါတလေကျရင် လူဖြစ်တဲ့အတွက်ပေါ့နော် ကျွန်မရဲ့ အကုန်လုံး ပြည့်စုံတယ်ရုံနဲ့ မဟုတ်ပါဘူးလို့။ မပြည့်စုံတဲ့အရာလည်း ရှိတယ်။ တခါတလေကျရင် အသက်တာထဲမှာ ပြဿနာ အခက်အခဲတွေ ကြုံလာတဲ့အခါမှာ အမြဲတမ်း ဟို ဘာလဲ ဒီခက်ခဲခြင်းထဲကနေ ဘုရားရဲ့ ခွန်အားနဲ့ ဖြတ်ကျော်ရတဲ့အရာတွေလည်း အများကြီး ကြုံရပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေရဲ့ ဆုတောင်းပေးခြင်း တကယ်ပဲ လိုအပ်ပါတယ်။ တကယ်ပဲ ခွန်အားဖြစ်စေပါတယ်။ တချို့ကတော့ ငွေကြေးတတ်နိုင်တဲ့သူတွေကကျတော့ ငွေကြေးအားဖြင့် ပါဝင်တယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့သားအမိကိုလည်း တချို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ တနည်းတရနဲ့ ငွေကြေးအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပါဝင်ပေးတဲ့သူတွေလည်း ရှိပါတယ်။ ဒါကတော့ ဘုရားခင် တိုးထင်မှာ ပါဝင်ပေးတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးလည်း အများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ တခါ ကျမတို့သားအမိပေါ့နော်၊ ငွေကြေးအခက်အခဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ ကျမရဲ့အားကိုးရာက ဘုရားပဲဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော် သမီးမှာ ပိုက်ဆံဒီလောက်ပဲ ရှိတော့တယ်။ ဒီနေ့ကတော့ ပိုက်ဆံမလောက်ဘူး၊ မရှိဘူး၊ ဝယ်လို့လည်း မရဘူးပေါ့နော်။ ကိုယ်တော် ကူညီပါလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ အဲ့မှာ ဆရာမတစ်ယောက်က သူက ဒီမှာ ဘာလဲ၊ ကျမ်းစာလာတက်တာပေါ့နော်။ အရင်တုန်းကတော့ တစ်လတစ်ကြိမ် လာတက်တဲ့ ဆရာမဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ကိုတော့ ဆရာမလို့ မခေါ်နဲ့လို့တော့ အမြဲတမ်းပြောတယ်။ သူကလေ ရောက်လာပြီးတော့မှ ကျမဆီ ဖုန်းဆက်လာတယ်။ ဆရာမရေ၊ အပြင်ခဏထွက်လာပေးလို့ရမလားဆိုမှ၊ အော်၊ ဘာများလို့လဲ မသိဘူးပေါ့နော်။ ကျမ အမြဲတမ်း တခါတလေကျ လိုမျိုး ဖုန်းဆက်လာတဲ့အခါကျရင် ကလေးတွေအတွက်လေ၊ ဒီမှာကျတော့ မိဘမဲ့ဂေဟာ ဖွင့်ထားတဲ့အခါကျတော့ ကလေးတွေအတွက် တချို့ကတော့ ကြက်ဥ လာလှူပေးလို့ရှိတယ်။ တချို့က ဘာလဲ၊ ကလေးတွေအတွက် အဝတ်စားလာလှူတဲ့လူတွေရှိတယ်။ ပြီးတော့ တချို့အသီးတွေပေါ့နော်၊ အခုရာသီပေါ့၊ အသီးတွေ၊ ကလေးတွေ ဒီမှာလုပ်ဆောင်နေတဲ့ staff တွေစားဖို့အတွက် အသီးတွေလာလှူပေးတဲ့လူတွေရှိတယ်။ ကျမအဲ့နေ့ သူဆက်တော့ အော်၊ တစ်ခုခုလာလှူတာပဲဆိုပြီးတော့မှ သွားလိုက်တဲ့အခါမှာ ဆရာမရေတဲ့၊ ဆရာမကို ဒါလေးလှူချင်လို့ပါဆိုမှ သူကျမကိုလေ နှုတ်ဆက်ပြီးတော့မှ ပါဝင်ပေးတယ်။ ကျမအရမ်းအံ့ဩလို့ မနေ့ညမှ ကျမဆုတောင်းတယ်၊ ကိုယ်တော်လို့ သမီးလေးအတွက် တာဝန်ကျ ပိုက်ဆံမလောက်ဘူးပေါ့နော်၊ ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ ဆုတောင်းပြီးတော့မှ ဘုရားကို ဒီလိုပဲပြောလိုက်တာ။ ဒါပေမဲ့ နောက်တစ်ရက်ကျတော့ ဘုရားရှင်ပြင်ဆင်ပေးတယ်။ တကူးတကန့်လာပြီးတော့ ကျမကိုလာပေးတယ်။ ကျမလည်း အံ့ဩလို့ ဘာပြန်ပြောရမှတော့ မသိဘူး။ ဒါကတော့ သက်သေခံခြင်းလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ အားပေးချင်တယ်။ တခါကျရင် စိတ်ဓာတ်ကျတယ်။ အခက်အခဲတွေ ကြုံရတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်ရေလို့ ကိုယ်တော်ကို ကျမတို့ခေါ်ပြီးတော့မှ ဒီလိုပဲ စိတ်ထဲမှာ ကိုယ်ဖြစ်နေတဲ့အခက်အခဲကို ဘုရားကိုပြောပြတာ။ ဘုရားလေ နားလည်တဲ့အပြင် အဲ့အခက်အခဲတွေကနေလေ ပြင်ဆင်ပေးတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကိုယ်တော်ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်၊ ဒီပါဝင်ပေးတဲ့ ဆရာမကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အခုကြည့်နေတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီလည်း ခက်ခဲခြင်း၊ တချို့ခက်ခဲခြင်း ကြုံတွေ့နေရတဲ့အရာရှိရင် ဘုရားကိုဆုတောင်းပါ၊ ဘုရားကိုပြောပါလို့ အားပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမရဲ့အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီး သူရရှိကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်လို့ တခါပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ Yawqha nar aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf guiqlanq huiqma de. Nymrcif nar arlawq ngar haeq gar heu ardanqbae sanqbof pardmq pyeuf arlawq. Heu nar ardanqbae sanqbof deuvma 1-anr nae deuvma 50 keuvni arlawq. Bofdov taq-euq ardanqbae sanqbof pardmq pyeuf arlawq. Pardmq deuq nar maqpoeq aqyuif nyir deuq 20 baf sar taef mae arlawq. Yaer deuq kawq yawr yaerle nya mae. Aerkhawf ni heugar 20 baf navmaqtser poeqdzaeq heu jeq pardmq deuq lafkhoer anr mae arlawq. Ardanqbae sanqbof yaerbof yawoer lawr ardanqbae sanqbof deuvma 1 nae deuvma 50 keuvni nar, guiqlanq dawq laeqhmq ngae arlawq. Aqduimaf guiqlanq dawq laeqhmq ngae khawf ni pardmq garkhaw-awr nae bof nya gui nya arlawq ghovshaw nya larni khawf ni ghawqmya jeq mrnya mae arlawq. Nar ngaq-euq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Heugar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pardmq heudeuq lafkhoer nae ghaq bif jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq aqyuif nyir deuq. Nar pardmq heudeuq nar arlawq, armyav sar nga nar 150 baf arlawq aqyuif nyir deuq. Pardmq heudeuq lafkhoer nae yawnymr nymr laer video khawf jav-awr nae pardmq heudeuq lafkhoer gui-awr nae yawqha Miqyaer khar panmaeq lof-aer ghaq bif nya mae laer khawf ni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf aryamq bif-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf hawr nae aryamq bif-awr nae haw naeqlaf guiqlanq huiqma de. Nymrcif awq ni guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawf ni bof naeqlaf nya taef-a arlawq. Arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof guiqlanq shar caw, guiqlanq shar-awr nae ngar khawf guiqlanq shar caw naeq ma arlawq. Teumirnae guiqlanq bi shar caw-eu jeq jav nar khawf ni bof naeqlaf nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar aqyuif nyir deuq, nymrcif nar ngaq naeq-aer mawrjoe-awr irnov nar saqlaq maqbur dawq nae yamawr joe nga arlawq. Nyiq sawq nar, nyiq sawq nar-anr paw nar khawf ngaq naeq-aer yamawr joe nga. Paqmar dir nar saqlaq arsanq-eu aryamq arlawq. Aerkhawf ni aqyawf maqdan mirnae ngaq nae yamawr joer nga siq, aqyuif nyir dov-eu nyir sawq nar-anr paw khawf lawr saqlaq dzardzaq aryamq nar, uqcif paw nar aqnyir saqlaq daqir lar-awr aqnyir saqlaq maf ardeuv nae yamawr joer mae arlawq. Nar jawrnan jawr nyiq nan nar nar yaerdawq nar sawrdawq-eu aryamq arlawq. Khawfjav-awr jawrnan jawr smq mir ngae mirnae yaerdawq kawq tiq aryamq khawfjav-awr jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer-eu yamq khawfjav mae arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf laeqkaq heu arlawq kharjav ngae cantae caetae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nar ABS oeq jawrle-euq laer khawf kurcawq mawf mir-a arlawq. Tiqbyan tiqlof jawr nae jawr arlawq. ABS oeq ngaq siq bala-anr panmae arlawq. Aqyuif nyir jawr mawr-eu deuq jawr nar khawf ni tsawrmyanr bifnaeq lef nya-awr nae saqlaq ma burdov jawr mir khawf ni โทรศัพท์ teu nae khawf ni narhaq lef nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Heugar nae ABS 3, ABS 3 hawr ABS 6 khawf ni panma arlawq. Arnan tiqpov paq-aer naeq ma de aqyuif nyir dov, aqjox-aer laf aqjox pyeuflar laf laer lawr tiqpov paq-aer naeqlaf maqsiq arlawq. Aerkhawf ni panma laer nuijan anr ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma hawr nae guiqlanq parya sharcaf nga siq arlawq. Arnya parya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir dov nymrcif arlawq ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer video yawnymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv ghoe, Sordov meuq lavcawv-eu Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 18-anr nae 19-eu lafkhoer anr-eu garkawv mae. Lortav jawr-ir-euq Sordov meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-aq, iqbax taef-aer mr-eu mirnae, meuq heu meuq-anr lavcawv jir ma laer Miqyaer sharnoeq luf-eu mae. Aqbyaqhaq yasiq ngae, guiqlanq shar caw duidui-euq mae. Aqbyaqhaq shar duidui-eu mirnae, Sordov meuq-eu lafkhoer iqbax maqmr-eu 10 ghaq taef-aer jawr khawf, maq lavcawv laer Miqyaer sarjax dzaq-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq Sordov meuq-anr irkeuv-awr povtser hawngae, iqbax maqmr-eu Lortav tiqpaeqzaq taef-aer jawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Sordov meuq-anr irkeuv ngae, Lortav aer-eu, Heugar jawr-eu tsawrhaq zawr jawf zawr doer-a. Nymq-mr nawnyaf-anr yaeqbawq-aer ghaelar-eu bawr mr. Mqtav ghaqkhaer Sordov meuq-anr irkeuv-awr nae, Lortav-euq nymr-anr yafler-eu laer davler-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Sordov meuq-anr jawr-eu tsawrhaq iqbax taef-aer mr-eu mirnae, nganyaf meuq heu meuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq ma. Nawq-euq paeqzaq sheuq-awr, heu meuq-anr nae caevdov ghae-awq. Lortav aqyawf-euq zaqmiq-anr sheuqdanq dzaq ma laer aertsaev taq-euq tsawrhaq jawr-eu gar ir-awr aernaeq-eu, Yawkawr-aer laeqhmq-awr, meuq heu meuq-anr nae dov-ir ma. Miqyaer meuq heu meuq-anr lavcawv-eu laer ghaeluf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf naqgha le-euq nga laer noeq-eu mae. Nishawq keuvlar ngae, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq Lortav-anr aernaeq-eu, Heu meuq-anr nae narkhan nanrghof maqghof hawni yawkawr-aer caevdov ghae-awq. Lortav aqyawf-euq miqsawrzaq sheuq-awr, Sordov meuq-anr nae caevdov-euq tiqkhaeq nar, Miqyaer-euq miqdzaq dofluf-eu miqdzar dzarshuir deuq mq-anr nae gale-awr, Sordov meuq-anr lavcawv jir-euq mae. Khoerngae, Lortav-euq miqzaq mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr maqjan-aer, narkhan nanrghof ghof haw-euq mirnae, saqdeuf khawrzeur pyeuf-ir-euq mae. Garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr, iqbax mr-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 18 aer-eu, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu gar daqluf-eu mae. Arlawq, uqshoe hawdzeur yaq-eu garkawv arlawq, Sordoq meuq-anr lavcawv garkawv nae tafler-awr nae, ardanqbae sanqbof deuvma 18 teu-eu anr-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Aqyuif nyir deuq guiler mawf nar khawf guiler nya mae arlawq. Heujeq ardanqbae sanqbof deuvma 18 teu-eu nar, Sordoq meuq lavcawv garkawv nae tafler-awr nae mawrlar mae arlawq. Teumirnae nymrcif aqduimaf heugar kawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma, dzawgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqjox-aer Miqyaer nae aernaeq-awr aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv heu lafkhoer nar arlawq, dzawgeuf jeq jir ghawqmya anr mae arlawq. Ngaq-anr Miqyaer nae maeqnaeq laf-awr panmaeq naeqlaf-awr nae, yawshawr saflar sheuqhae lof-aer ngar ghovshaw-euq lof-aer nymrcif aqyuif nyir deuq-anr ghaq biflar-eu jeq khawf pyeuf ma arlawq. Aerkhawf ni, aqyuif nyir deuq khawf ni gui ir-awr nae, Miqyaer yawshawr saflar ghoe-awr nae yawshuif shuif laer panmaeq lar-eu jeq khawf ni jav taef-a laer aernaeq mawf mya arlawq. Ngaq-anr panmaeq jeq hawr-eu tiqpov lawr nar garhaw nmr aqyuif nyir deuq panmaeq jeq khawf maqdur ler paq. Aerkhawf ni, Miqyaer tiq ghaq tiqjeq ja gar mr-eu maqdur ler mirnae lawr, ghovshaw nya-eu jeq ja nae Miqyaer gar mr mirnae, teumirnae ghaq bif mawf nya. Heu nar, ngaq nae ghovshaw lof-aer ngar dawqtawvluf maqghovshaw jir nya nya. Aerkhawf ni lawr, Miqyaer nae panmaeq-aer nae ngaq daefzir-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer nymrcif ghaq tiqkawv lof yurgeuf jeq pyeuf ma hawr nae aqyuif nyir deuq khawf ni gui nar yawshuif shuif laer Miqyaer jawrgar nae oe-eu panmaeq jeq ya taef-a laer ghaq bif mawf mya lawq. Teumirnae guikhof ir de, ardanqbae sanqbof deuvma 18 deuvma 19 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae nymrcif tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma aqyuif nyir deuq de. Iqnan nar arlawq, Sordoq meuq lavcawv-euq garkawv nae tafler-awr nae, aqduimaf ghaq tiqkawv lof yurgeuf gar le-anr ma. Uqshoe video hawdzeur yaq lof-aer lawq, Sordoq meuq nar aqjox ghae-eu, aqjox daefluf-eu, aqjox-aer tsawrhaq daefluf-eu garkawv uqshoe arciv nmr ya haw, arciv nmr hawmawr nae arciv-aq ghovshaw paq. Myavmyav tiqpav nar garkawv heudeuq, garkawv heu nar khawf ni maqsiq nya maqjawr dur laer khawf ni jan ma arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir deuq-eu nymrcif Sordoq meuq-eu lavcawv, aqjeq mirnae Sordoq meuq-anr Miqyaer lavcawv mawf nga. Aqjeq mirnae heulof-aer ya lavcawv laq? Aqjeq mirnae Miqyaer nar, Miqyaer nar tov lof-aer yaeqbawq sawrlaer lavcawv Miqyaer laf laer khawf ni narhaq mawf-eu deuq khawf jawr paq. Yaeqbawq sawrlaer Miqyaer tiqjeq maqjanr-a lawq. Teumirnae nymrcif heugar lawq, Sordoq meuq-anr Miqyaer nae lavcawv-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawq. Lortaf dzeurlaf ngae nar arlawq, dzeurlaf jawr nar Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae arsaq saq-ir ngae-eu, Aqbyaqhaq-anr Lortaf cifmyaf hawr yawrcu arjav-aer myaqlar-eu mirnae, aqyawfmaf-euq cifmyaf hawr yawr hawba naeq-eu yaqkhav deuq tiq ghaq maqtaq cae dzaq jeq dovlar mirnae arsaq saq-ir ngae, Aqbyaqhaq aqjeq janr ngaq nar Lortaf-anr bi tser maeq lawr. Jawrduq bi tser ngae tiqjawr Lortaf nar, Lortaf nar aqgeu paw tser ngaq laer nar, Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq dawqpae laer aer-a lawq. Aerkhawf ni aqyawf heugar haw ngae, aqyawf haw ngae tiqjawr yawduirma muiq-awr yawduirma jawrmuiq paq ghae jawrduq pyeuf mirnae aqyawf jawrduq ghae canr tser maeq-aer lawq, tser nae jawr-ir maeq. Lortaf heugar jawr-ir-awr nae, Aqbyaqhaq nae canr ghawq ghae-awr nae arlawq, Lortaf nar heugar jawr-ir-aq. Nar teumirnae Lortaf Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq tsergeuf-awr nae jawr-ir ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer aqyawf Aqbyaqhaq hawr-eu Lortaf ghawq-ir shawr nar beu, canr ghawq shawr nar beu, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif garkawv arlawq. Nar heugar nae ardanqbae sanqbof deuvma 18-aer larkeuv nar, ardanqbae bae nar beu, mqtav ghaqkhaer smr ghaq Aqbyaqhaq jawrmir oe-awr nae, Aqbyaqhaq-eu jeq nawnyaf aqkar ni-a khawf heu ngae yar yaq ciq mae laer aerle garkawv nae khawf mawrlar lawq. Aerkhawf ni heugar nae oe caflef nar, Aqbyaqhaq khoer mqtav ghaqkhaer smr ghaq-anr daqyan ha-awr dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq-anr bidzaq nar, khoer smr ghaq aqjeq ghae nga nar, khoer smr ghaq ngar nae mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq lawq. Pawpav Sawrdoq hawr Gawrmawrlav paw ya ir nga laer aernaeq ir-eu nar arlawq, garkawv heugar nae dzawgeuf-eu tif-anr le-anr ma lawq. Sawrdoq meuq, Sawrdoq meuq arlawq. Sawrdoq meuq heumeuq nar, Sawrdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq iqbax taef-aer mr-eu mirnae, meuq heumeuq-anr lavcawv jir ma laer Miqyaer sharnoeq luf-eu mae. Iqbax taef mr-eu nar, iqbax taef mr-eu laer aer ngae tiqjawr maqmuiq-eu jeq, yawqha nuinoeq yawqha nuima laer geuf-awr maqmuiq-eu jeq arlawq. Uqshoe Aqbyaqhaq nae mawr coer ghaq nar mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq arlawq, Sawrdoq meuq paw ir ghae mae laer. Yaerbof lafkhoer heulof-a lawq. Sawrdoq meuq, aqyuif aqnyir khawf guihaw ir nya mae lawq. Sawrdoq meuq paw can ghae mae. Can Aqbyaqhaq nae dzaqdzaq dawrdzaq nar beu lawr ghawq ir nga lawq. Nar Sawrdoq meuq paw ir ghae. Nar-aq, heugar nae Aqbyaqhaq arlawq aqyawf Sawrdoq meuq garkawv ni aqyawf khawf yagaq paq. Aqjeq mirnae nar, Sawrdoq meuq heu maqmuiq-eu yawflav ni iqbax taef mr-eu nar-aq, Sawrdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-eu deuq aqjox nga nar-aer nar, daqyan tiq ghaq lar nar khawf ni arlawq, maqmuiq dzerdzaq-anr nae heulof-aer ghawqmya jeq khawf jav nga. Aqbur aqli garkawv khawf jav, maqmuiq-eu jeq lawr iqbax yawceq nar yawjawf jeq Sawrdoq meuq lafkhoer jav jir nga. Nar-aq, ngaq-anr garkawv kawv laeqhmq ngae arlawq, Sawrdoq meuq hawr-eu, Sawrdoq meuq heu aqjeq noeqdov lar nga nar, ngar yawbae kur te-anr yaerbof jawr ngae, Pattaya Beach laer arlawq, Pattaya heugar ya ir-aq le, aqjeq gar noeq ya ir-aq nar, uqcif paw laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer lawq, maeq ir-eu jarnaeq ir-eu gharduq ngamaf, arbof sawr nymr jawr-eu yaerbof jawr yaf hawr-eu saqlaq saqlaq ma deuq ir-awr nae arlawq, tiqkawv lawr laer gu-anr nae ir ma, tiq ghaq tiq gar jawr-eu nmr maqngeur. Nar uqcif paw nar Pattaya khoer tsawrhaq mya laer mae aqyuif aqnyir deuq. Ngaq tiqjawr maqngae le luf nya-or, yaerbof jawr ir ngae lawr, heugar ya ir-a jeq laer uqcif heugar ngaq nae yaerbof jawr-aer jawrduq khoer canr hawr-eu, Pattaya heugar ir khoer-aq 30 peu, lokar nar 30 peu ya kar. Nar gar uqcif paw armyav mawr nae irdov ngaq laer aer nar, uqcif paw uqcif taw naqliq kof mawr nae irdov-awr, kof mawr-aer ciqdzaeq-aer mae. Nar aqyawfmaf haeq laer jav nga aqyuif aqnyir deuq, Pattaya heugar lawq, Miqyaer-euq dawqcar car-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq-eu nar aqyawfmaf aryamq haeq laer bifnaeq nga. Aryamq khoer lawq maqkeuv lar minav yawqha yasar nga jawrduq heu canr, aqyawfmaf lof bif dawqcar car-awr nae guiqlanq dawq awrkawr ma ngaeq-eu lawr. Tiqcanr armyavni ya nga nar 30 nati, 30 nati lafkhoer yajanr nya nga. Nar, tiqkhof-anr tiqpov teulof-aer yangaeq ir-a dawqcar car nae ngaeq ghaq tiq ghaq laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq ghaq tiq ghaq hawr nae dawqcar car-eu lawr. Ngaq ha nar beu dawqcar car gar anr nga lawr, dawqcar car Miqyaer dawqcar car jaceuq-eu lawr. Car jaceuq dawqcar car nae guiqlanq dawq yawnymr nymr laer maeq-eu lawr. Yeqsur Kali nar aqyawfmaf gar can tsawrhaq armyavni can-eu lawr. Tsawrhaq armyavni can-eu naqler nae narhaq nga. Nar, aqyawfmaf heulof-aer lawq, heulof cancaev gar nae, heulof-aer ghoe tiq lof arcir taev nyanr taq nae yawqha-euq caf keuka yawqha baf nae ir-awr nae yajanr aqyuif aqnyir deuq. Caf keuka khoer heumur jir nar heumur lar mae, caf keuka yawmur par aqkawr ma tawf-awr nae yawqha guitar, yawqha keyboard, yawqha-euq be meuq laf aqgeujeq dawr-anr ni laer lawq. Dawqtawvluf laeqhmq-anr nae oke heumur jir nar nawmaf aryamq keuvlar maeq de laer nar beu tiqpov nae laeqhmq-anr caf ka-aer tawv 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 laeqhmq dzae-awr nae yajanr-aq. Nar, heugar lawq ngaq-anr lof-aer nae, ngaq ha maqlof-aer nae ir nae irkaq nar beu ngaq-anr tiqjeq janr-eu maqir-aq le haw-awr nae yanqler taq nae lawq. Dzeurlaf ngae nar, naq-anr muiq gar laf laer lawq, arjeq KTV teumaf, karaoke teumaf, naq-anr lafkhoer mawrhaw taef-a arjeq lawq. Gar nyae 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 teu arcuiv cuiv naq-anr haw nar beu arcuiv cuiv laer anr mae lawq. Aerkhawf ni lafnyir paw Pattaya ir ngae tiqjawr heulof ya haw ma ngaq-anr ngeuqler taq nae tsovler taq nae, ngaq saqlaq ma laer baqpu taef nae jeq nar ni-or laer, nawr aqjeq ngeuqler taq jawr deuq laer gar cawba lar taef khoer khoerngae hawr-eu lawq. Nar, aqyawfmaf daefzir uqcif paw Pattaya heugar khoer aqyuif aqnyir deuq arlor buighaq-eu taq tsawrhaq teu maqtaef-a. Nar aqyawfmaf aqli tiq ghaq mawr nar jir, aqkawr ma laer sheuq ir nga, aqkawr ma laer gheu taeq ir nga. Nar, parlar tsawrhaq nar ngar jeq aqkawr ma gheu taeq ir nga. Nar heugar gar mr khoer aqyawfmaf gharduq-aq lawq tiqjeq saqdawr jeq maqpar jav nga, maqpar anr nga. Nar ngaq-anr aerkhawf ni heulof-aer daefluf tsawrhaq teu guiqlanq dawq teu yagaq-awr gar anr ngae tawq tiqjawr aqyawfmaf daefzir parlar-euq deuq khawf jawr nga. Nar dawqcar car gar yawf-awr nae aqyawfmaf heulof gar nae yawf-awr nae narhaq gar nae dawqcar khoer lafkhoer nae dawq tiqdawq taef-aer khawf gar anr ir nar daefzir parlar ni Miqyaer janrnaeq nga. Nar heulof parlar-eu deuq khawf ni jawr nga. Nar-eu mirnae tiqkhof tiqpov ngar nyiq khof jawr nyiq pov irkeuv-a lawq. Nar mirnae, ngaq-anr haeq laer noeqlar nya or Miqyaer-eu laer Miqyaer nuima arnavni manr-eu maqsiq nga laer lawr. Arlawr aqyawfmaf daef gar mr gar shar gar ngaeq gar tov gar haw ngae, arlawr noeq sharnoeq maqdov par ghae-a aqyuif aqnyir deuq. Narnan-anr paw nar ciqcur savni ghae jeq, nan-anr paw nar tsawrhaq jir maqjawr ni kawv kav-ir laer lawr haeq laer, hawr ngae, jeq Partaya-euq iqmav lavsav khoer uqnmr jav-awr nae, tiqghaq maqjawr tsawrhaq yawkhav maqcan lawr, nan-anr paw nar. Aerkhawf ni uqcif taw naqlif 4 mor 3 mor nar-anr paw nar aqyawfmaf laeqhmq lar khoer danqbae nae, 3 mor 4 mor 5 mor teukhaq nae nar, tiqmir mirlan tov jawr nga. Ngamaf aqgeu ngae ya yur nga nar naqlif 4 mor. Aerkhawf ni 6 mor nae irdov-awr laeqhmq jeq ya gar yadawq nga lawr, aqyawfmaf tiq mor tiq mor lof bifnaeq taq nga, Kalizaq deuq heulof-aer aqyawfmaf tov janr taq nga. Khoerjav taef khawf ni Miqyaer guiqlanq mirjav nga lawr. Nar khoergar lof gaq-awr nae parlar deuq khawf jawr mae laer aernaeq laf deuq khawf jawr mirnae, nar khoermirnae heulof-aer guiqlanq dawqmaeq ir deuq heulof janr janr can deuq khawf jawr nga lawr. Heu nar ngar kur tae-anr bof jawr ngae yapuq yamawr lawr. Nar ngaq-anr tafler noeq lar le-eu gar ma, Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq khawf heulof-aer ghae mirnae Miqyaer nae lavcawv gar anr jeq nga. Khoerngae ya-anr noeq-aer mawf geuf le. Aerkhawf ni nymrcif guiqlanq dawq heu ya laeqhmq lar ngae tiqjawr, Sawrdoq meuq-anr lawr, Sawrdoq meuq-anr janr-eu tsawrhaq iqbax taef-aer mr-eu mirnae, meuq heu meuq-anr lavcawv-eu jir ma laer Miqyaer sharnoeq luf mae. Miqyaer lawr, sharnoeq artiv jawrluf taef siq aqyuif aqnyir deuq, ardzaeq dzeur-eu mirnae, ardzaeq dzeur-eu mirnae, Miqyaer pov maqjawr nga. Meuq heu meuq lafkhoer lawr, yawqha khardaef mawf kharjanr mawf lof khardaef mawf lof daef daef-aer jawr-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar teumirnae, yawkhav khar guiqlanq ya shar caw nga lawr. Ngar heu nymrcif Partaya heugar garkawv aer-eu ghaq, heugar lawr, heulof-aer maqpyeuf mawf-eu deuq khawf jawr-eu paq, nar guiqlanq yawkhav khar ya shar caw nga. Guiqlanq dawq teu dawqcar tiqbymr nae maqaer, yawnymr nymr laer guiqlanq dawq maeq khawf ni gar-anr nar dawq tiqdawq baqdanae Miqyaer gar mrnya nga. Teumirnae arlawq, aqduimaf guiqlanq ya shar caw nga. Heugar Sawrdoq meuq arlawq, Sawrdoq meuq heu lavcawv ma laer Miqyaer heulof noeqluf ngae, Miqyaer aqjox janr nga laer aernar arlawq, Aqbyaqhaq arlawq, aqyawf Sawrdoq meuq-anr lavcawv ir ma laer aqyawf yagaq ngae, Aqbyaqhaq lawr, Miqyaer dawqpae heunav maqshir jiv taeq ler-awr nae tanqshar nga. Aqbyaqhaq lawr, aqyawf yasiq ngae tanqshar-euq, Miqyaer-or laer, Aqbyaqhaq tanqshar ma de Miqyaer-or laer, yaerbof lafkhoer laer aertaq arlawq. Heu nar ardanq bae sanqbof pardmq pyeuf-a de aqyuif aqnyir deuq. Heugar arlawq ngar arcuiv cuiv guinaeq ma arlawq, arcuiv cuiv guinaeq ma de aqyuif aqnyir deuq le. Khoerngae, khoernar khoer nyiq ghaq Sawrdoq meuq paw ciqpyawr-awr, khoergar nae ir ghae-euq mae. Ardanq bae sanqbof deuvma 18 deuv yaf 22 arlawq. Uqshoe deuvma hawr deuv yaf maqaer nya, deuvma 18 deuv yaf 22 hawr 23 lafkhoer arlawq. Khoernar, khoer nyiq ghaq Sawrdoq meuq paw ciqpyawr-awr, khoergar nae ir ghae-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq Yaghoe Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-a siq. Khoerngae, Aqbyaqhaq dawqpae jiv ler-awr, heulof-aer aer-euq mae. Nawr tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-anr khawf, tsawrcawv naeq-aer yadzae jir-eu laer ma lor. Meuq teumeuq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq 50 ghaq jawr law nar, meuq-eu lafkhoer jawr-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq khoer 50 ghaq-euq gharduq, nawr jawrduq khoertsanr-anr yadzae-awr maqbi dzeur ir laq. Heunar dawqbae sanqbof deuvma 18 deuv yaf 22, 23, 24-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Heugar nae guicaf ghae nar, Aqbyaqhaq nae guiqlanq shar khoer mawrlar mae. Aqbyaqhaq tanqshar, Aqbyaqhaq Miqyaer maeqshi yawf nmr-a siq. Nar Aqbyaqhaq heunav maqtser par jir taef laer, Miqyaer-or laer shar nga yawf, Miqyaer-or, meuq heu meuq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq arlawq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq 50 ghaq jawr-eu nar, khoer 50 ghaq tsawrcawv-eu deuq nae nawr tiqkawv lof-aer lavcawv jir laer ghae ler laq laer, Aqbyaqhaq Miqyaer narhaq dawq pyeuf nga. Aqbyaqhaq arlawq, Sawrdoq meuq gharduq tanqshar-euq nar, Miqyaer aqjox aerkhof naeq nga laer aer nar arlawq, Miqyaer nae aerkhof naeq dawq de, aqyuif aqnyir deuq. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer aer-eu, Ngar Sawrdoq meuq-anr, ngar Sawrdoq meuq-anr, meuq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq 50 ghaq jawr-eu gar yamawr nar-aq, ngar aqyawfmaf-euq gharduq jawrduq dawqtawvluf-anr bi dzeur ir ma. Miqyaer aerkhof naeq-euq, Tsaqdawr tsawrhaq 50 ghaq jawr nar bijeur-ir ma jeq aermawf jeq maqlavcawv laer aermawf geuf. Nar Aqbyaqhaq haeq laer par sar ngaq, ardanqbae ngae arlawq aqyuif aqnyir deuq, 50 ghaq Miqyaer-or, tiqpov sar siq. 45 ghaq taef-aer jawr nar lawr. Tsaqdawr-eu tsawrhaq 45 ghaq jawrgar nawr lavcawv le laq, tsawrcawv deuq naeq-aer lavcawv le laq laer Aqbyaqhaq narhaq ngae, Miqyaer, 45 ghaq jawr nar khawfni aqyawf maq lavcawv laer aer nya. Nar Aqbyaqhaq par shar siq, Miqyaer-or, par shar siq de. 40 ghaq jawr nar lawr, nawr meuq teu meuq-anr lavcawv ma laq? Miqyaer aer-eu, meuq teu meuq lafkhoer 40 ghaq jawr nar khawf ngar maq lavcawv. Nar Aqbyaqhaq Miqyaer-anr par tanqshar siq. Miqyaer-awr, nuima taqpaer naeqlaf siq de. Ngar tiqpov par shar siq. 30 ghaq jawr nar lawr, nawr lavcawv ma laq? Miqyaer aerkhawf nae, 30 ghaq jawr nar khawfni ngar maq lavcawv. Aqbyaqhaq aqjeq par nga nar, Miqyaer-or, nuima taqpaer naeqlaf siq de. Tiqpov par shar siq. 20 ghaq jawr nar lawr. 20 ghaq jawr nar maq lavcawv. Aqbyaqhaq jeq par, nuima taqpaer naeqlaf siq Miqyaer-or, tiqpov shar siq de. 10 ghaq jawr nar lawr. Miqyaer jeq aernaeq nga, meuq teu meuq lafkhoer 10 ghaq jawr nar ngar maq lavcawv. Arlawq, Sawrdoq meuq lafkhoer iqbax maqmr-eu 10 ghaq taef-aer jawr khawf maq lavcawv laer Miqyaer sarjax dzaq-euq. Aqbyaqhaq nae shar laf arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqbyaqhaq ardanqbae 50 ghaq, 50 ghaq nae 45 ghaq, 50 ghaq tiqpov de, 45 ghaq tiqpov, 40 ghaq tiqpov, 30 ghaq tiqpov, 20 ghaq tiqpov, 10 ghaq tiqpov, Aqbyaqhaq Miqyaer tanqshar-euq kof pov lawr. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, guiqlanq yashar caw duidui nga aqyuif aqnyir deuq. Maqmuiq jeq mr aertaq arlawq, aqcawq-anr iqbax taq khawf maqmuiq jeq, iqbax maqpyaeq coer khawf maqmuiq jeq, nuinoeq-ir nae khawfni maqmuiq jeq ghawqmya jeq caev-anr lar nya mya lawq. Navhawr nae nawr ngaq daefzir mawrlar mawrlar, garma maqngeur kanr caw neu tsawrhaq mawr-eu nar khawfni, guiqlanq yawkhav gar yashar caw nga aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq shar caw-euq teu baoq yawdui maqaer anr nga. Nar, nawr ngaq nae guiqlanq shar caw-euq teu Miqyaer narhaq naeqlaf mae nar, Miqyaer narhaq naeqlaf mae aqyuif aqnyir deuq. Nar, heugar arlawq, Sawrdoq meuq heu meuq lafkhoer 10 ghaq jawr nar khawfni, tsaqdawr tsawrhaq 10 ghaq jawr nar khawfni Miqyaer maq lavcawv laer aertaq. Tov ngeur nar ma aqjeq mirnae Sawrdoq meuq heu Miqyaer lavcawv-a laer irnov par hawcaf ghae ma lawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr tanqshar duidui-aq, aqyuif aqnyir deuq, Sawrdoq meuq gharduq maqbi cawv-ir mawf mirnae, maqbi lavcawv mawf mirnae, Miqyaer lavcawv mae laer laeqhmq luf-eu khoer, Miqyaer tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq, Miqyaer-or laer aqyawf tanqshar ngae tiqjawr arlawq. Tsaqdawr tsawrhaq 10 ghaq jawr nar lawr laer aer ngae, 10 ghaq jawr nar khawf Miqyaer maq lavcawv laer Aqbyaqhaq sarjax dzaq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, guiqlanq yawkhav khav-aer yashar caw jeq ghawqmya jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Mirkhanq gharduq maqaer, arlawq, mirkhanq khanqlan ni nymr-aq, heugar guirdeuv deuv nga jeq, heugar guirbeuv nga jeq, heugar sanqyaq jeq, heugar mirluvluv nga jeq, heugar uqyaer yaer nga jeq, heugar ircuf huiq nga jeq, ghawqmya jeq yagaq hawr nae, heu nar mirkhanq khanqlan hawr nae yawqha-euq gardir gartawq arlawq, yawqha aqyuif aqnyir deuq gardzaq garkawv jav-eu sanqyaq jeq yatanq pu-eu maqngeur garma cannoeq khawf ghawqmya jeq yamawr taef-a. Guiqlanq yawkhav khar yashar caw nga hawr nae, nawr yawqjir lafkhoer arlawq, nawr ngaq yawqjir lafkhoer arlawq, nawr ngaq yawqjir lafkhoer maqngeur kanr cannoeq tsawrhaq jawr nar khawfni guiqlanq yawkhav khar yashar caw nga arlawq. Aermawf jeq-aq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, maqhageuf-eu tsawrhaq-euq jawr nar khawfni khoerdeuq gharduq guiqlanq yawkhav khar yashar caw nga laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq arlawq, Miqyaer-anr tanqshar duidui-euq mae. Miqyaer-or laer Sawrdoq meuq gharduq cawv-ir gar aqyawf lavcawv byovjir gar yawdui maqaer khanqlan mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr tanqshar ghaq aqyawf yawjawrduq-anr ghofler-awr, tiqpyawr nae yawjawrduq ghofler mae. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawr guiqlanq shar caw nmr-eu tiq ghaq paq gharduq guiqlanq shar caw nmr ma laq? Tiq ghaq paq gharduq nawr guiqlanq shar caw nmr nar, aqgeu ngae tiqjawr maqpar lar nya nga heughaq laer noeqlar khawf jav mya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni, ghaq maqbaq ni guiqlanq yashar caw nga lawq. Aryamq tsaq-aer ngae Miqyaer gar mr mae laer nuijan hmq ya zif nga. Ngar khawf ni guiqlanq shar caw nmq ma laf, laf shar caw nmq ma lawq. Ngaq yawqjir gharduq maqaer, garjir gartaw jawr-eu duq maqaer, aqkaqzaq-eu gharduq maqaer lawq, tsawrjeuq yawqjeuq navluf mirkhanq, Yeqlursaqlaeq mirkhanq gharduq khawf ni guiqlanq shar caw nmq ma lawq. Teumirnae yaerbof lafkhoer anr Yeqlursaqlaeq mirkhanq-eu gharduq guiqlanq shar caw tsawrhaq guiqlanq za mae, guiqlanq za mae laer lawq. Teumirnae tiqpov nav laer maqnoeq lar khawf jav mir-a. Aerkhawf ni khar noeqdov lar ngae ya shar caw nga lawq. Ghawqmya pov tiqpov nav aqdui ha shar caw ma laer noeq ngar nae ngir lar khawf jav mir-a lawq. Aerkhawf ni yanoeq taq nga maqya ngir ni arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, guiqlanq shar caw heu yawduir ma-aer baq pyeuf-awr nae, aqdui ha nae maqjanr nya jeq, aqdui ha nae shardawq-awr Miqyaer nar ghaq yawr tsawrhaq ghaq daefzir Miqyaer gar mr nga lawq. Gardzaq garkawv aqjeq keuvle-awq ni Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav lawq. Teumirnae Aqbyaqhaq Sawrdoq meuq gharduq tanqshar duidui-aq. Teumirnae Aqbyaqhaq tanqshar nar, Aqbyaqhaq khawf of-ir-anr nar, mqtav khoer nyiq ghaq Sawrdoq meuq-anr irkeuv-awr povtser haw ngae, iqbax maqmr-eu Lawrtav tiq pyaeq taef jawr-eu mae laer mawrlar lawq. Lawrtav pyaeq nar, aqyawf pyaeq oe ghaq jawr nga lawq. Lawrtav aqyawf miqyaq hawr aqyawf bur nyiq ghaq laer nar, khoer lafkhoer nae Sawrdoq meuq 10 ghaq taef-aer tsaqdawr tsawrhaq 10 ghaq taef-aer jawr nmr khawf ni, maq lavcawv laer Miqyaer sarjax dzaq khawf, Lawrtav pyaeq guiqle ngae arlawq, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer dawqpae taq-anr nae daef-eu teu 10 ghaq khawf maqbyan nga. Meuq khoer meuq lafkhoer de, Sawrdoq meuq teunav ni heu lafkhoer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae Miqyaer ghaq ghoe nae mr nar, Lawrtav pyaeq jawr taef. Nar aqyawf pyaeq khawf ni 10 ghaq maqbyan mirpaq aqnyir deuq de. Nymr nar beu, ngar nar Lawrtav aqyawf miqyaq hawr aqyawf bur nyiq ghaq laer, arnoeq heu, jeq, aqyawf aqbur aqcawq sar baw maqsar baw laer nawr-aq, ngaq khawf maqaer nya nya lawq. Aerkhawf ni, ngaq nar heu oe ghaq arlawq, Lawrtav pyaeq nar, Sawrdoq meuq lafkhoer Miqyaer ghaq ghoe-awr Miqyaer-anr dawqpae taq nae daef-eu tsawrhaq 10 ghaq jawr nmr khawf ni Sawrdoq meuq maqcawv-ir-a laer ngar jan ma arlawq. Aerkhawf ni Miqyaer sarjax sif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer maqpov maqpar larni sifdan ni ghae mirnae 10 ghaq jawr nar aqyawf maq lavcawv laer aer meuq. Aerkhawf ni Sawrdoq meuq heu 10 ghaq khawf maqjawr byan nya aqnyir deuq. Teumirnae iqnan garkawv heudeuq pyeuflar nga. Nar, mqtav khaer nyiq ghaq Sawrdoq meuq-anr irkeuv ngae tiqjawr, aqsur-aq mawr ngaq nar, Lawrtav mawr nga. Lawrtav mawr nae aqyawf mirtsaq awrbyav-awr nae, mqtav khaer nyiq-aq aqyawf hageuf ngar irkanr urlar-awq, irkanr jawrlar-awq, dzaqdzaq dawrdawr naeq-awq nar, mqtav khaer nyiq-aq maqurlar, nganyaf nymrcaev heugar jawr ma, heumeuq heumeuq-anr lavcawv laer oe le laer lawq. Nar, Lawrtav lawr, or, yawdui ma-aer kur-eu mirnae aqyawfnyaf Lawrtav pyaeq irkanr le anr-aq lawq. Nar, Lawrtav laer aer-eu nar, daeqkaq-euq laer aermawf nga. Aqyawf-euq tsawrmyanr dawqtsuif nar lawq, aqnyir deuq. Heu nar, aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq garkawv anr mae arlawq, aqdanqbae sanqbof maeq garkawv anr mae. Lawrtav laer aer-eu nar, daeqkaq-euq arlawq. Lawrtav aer-eu, ngaq-euq nymr-anr ya lar-awq. Heugar jawr-eu tsawrhaq zawr jawf zawr doer-a. Nymq-mr nawnyaf-anr yaeqbawq-aer ghaelar-eu baw-anr, ngaq irkanr lar ur-awq jawrlar-awq. Nymq-mr, aqjeq mirnae nar, Sawrdoq meuq heu maqmuiq-eu jeq iqbax taef mr-eu jawrduq pyeuf mirnae, Lawrtav yawf siqnya nga. Nymr nawnyaf-anr yaeqbawq shawr laer janrlar nar, maqmuiq nga laer. Teumirnae ngaq irkanr lar-awq laer, zawr jawf zawr doer-eu tsawrhaq taef jawr-eu mirnae, nar, Lawrtav aqyawfnyaf-anr lawq, mqtav khaer nyiq ghaq aqyawf irkanr lar ur gharduq aqyawf kur-awr nae, aqyawf irkanr sheuq nae le. Nar, mqtav khaer Lawrtav-euq nymr-anr yale-eu laer, yale-eu laer davler-euq mae. Irkanr le mae lawq. Lawrtav irkanr le anr mae. Khoerngae, mqtav khaer aer-eu, Sawrdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq iqbax taef mr-eu mirnae, nganyaf meuq heumeuq-anr lavcawv laer oe-euq ma. Nawq-euq paeqzaq sheuq-awr, heumeuq-anr nae caevdov ghae-awq. Lawrtav aernaeq-eu, mqtav khaer nyiq-aq Lawrtav aernaeq-eu lawq. Nawq-euq paeqzaq sheuq-awr caevdov ghae, nganyaf, aqyawfnyaf aqjeq janr le laer Lawrtav aernaeq nga. Meuq heumeuq lavcawv laer oe le. Nar, nawq-euq paeqzaq sheuq-awr nae heugar nae caevdov ghae-awq. Caevdov ghae-awq, arlawq, caevdov ghae laer aernaeq. Nar, heulof ngae jawr ngae, Lawrtav pyaeq irkanr dmqduq dmqdae lar paf tov dae lar, larghov dae lar nar, larghov dae lar nar, Sawrdoq meuq jawr-eu tsawrhaq deuq lawr, Oqsoer aqjeq aernaeq nga, nawq irkanr lar ur-eu daqya khoer nyiq-aq ngamaf-anr bif laf, ngamaf aqyawf nae jawrmawf nya laer sharlar nga. Aqyuif nyi-awr sharnoeq siq arnavni doer-eu arnavni jawf-eu nga laer nar, aqli cawqcawq aqli khawfni garkawv jav nga. Nar, Aqyawfnyaf nae ngamaf jawr mawf nya, sheuqdov naeq laer nar, Lawrtaf aqjeq aernaeq nga laer nar, sar ma. Teu nyiq ghaq tiqjeq taqjanr naeqlaf. Ngar jawr mir aqbur nyiq ghaq jawr ma. Khaqdzerzaq jir maqyawr-eu tiqjawr maqlaeq ir haw-euq lawr, aqbur nyiq ghaq jawr ma. Khoer nyiq ghaq nawmaf jawr mir sheuqdov naeq ma, nawmaf kharjanr mawf janr laer khoernavni aernaeq-aq le Lawrtaf. Nar aqyawfmaf jeq nga nar maqgeur, nawqbur maqgeuf, uqshoe nawr jawrgar mrlar-eu daqnyir khoer nyiq ghaq, khoer nyiq ghaq geuf le laer aernaeq. Nar, arlawq, sher arnavni Sawrdoq meuq arnavni daefjawf taq-eu tsawrhaq jawr nga laer aernar, garkawv heugar nae khawfni mawrlar mae. Teumirnae meuq heu meuq-anr lavcawv laer oe mirnae arlawq, Lawrtaf paeq-anr bi caev dzeur mawf. Arsaq saq-ir ngae-aq arlawq, meuq heu meuq-anr aqjeq ghae nga nar, aqyawfmaf tov lof-aer jae sar mirnae arsaq saq mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq aqyawfmaf-anr Lawrtaf maqbi irdov-aq lawq. Nar aqyawfmaf nuima paer paer, nuima arnav paer maqsiq. Nar, jawrgeuf nyiq nar lavcawv arlawq, Sawrdoq meuq, Sawrdoq meuq lavcawv. Meuq heu meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arlawq, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax taef mr-anr maqmuiq-eu jeq taef mr-eu mirnae, arsaq saq-ir ngae-aq meuq heu meuq lavcawv-eu laer pyeuflar nga. Aqjeq mirnae tsaq-awr dawr tsawrhaq 10 ghaq taef khawf maqjawr nga. Iqnan arlawq aqjeq mirnae lavcawv laer nar, Miqyaer ghoe-awr Miqyaer dawqpae taq-awr nae daef-eu tsawrhaq 10 ghaq khawf maqjawr mirnae meuq-eu meuq lafkhoer aermawf-eu jeq-aq, arjeq khoermeuq lafkhoer daefcawv iqbax-anr tsawrhaq jawr lawr 10 ghaq jawr lawnmr khawfni-aq, buq-ir nya dur. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, yawdoer jeq yawjawf jeq mrnmq tsawrhaq mawr jawr nar arlawq, aqyawfmaf-anr aqgeu janr nae cawba nya paq nga laer aqduimaf guiqlanq shar-eu lafkhoer ya cawba nga. Arsaq saq-ir ngae-aq arlawq, aqyawfmaf daefzir maqpar lar. Aqyawfmaf daefzir aqyawf tiqlof taef daef nar, Miqyaer nae lavcawv gar anr. Arsaq saq-ir ngae-aq aermawf jeq yashir nga laer aermawf geuf ma lawq. Nar, Sawrdoq meuq heu lavcawv-eu mqtav khaer nyiq ghaq lavcawv laer oekeuv taq-euq mirnae lawr. Nar, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq Lawrtaf-anr aernaeq-euq, heumeuq-anr nae narkhan narghof maqghof hawni yawkawr-aer caevdov ghae-awq. Narkhan narghof maqghof hawni, narkhan paw taqciq pyawr le. Aermawf jeq narkhan narghof maqghof hawni maeqshi paw hawtsov taq-ar nae caev-awq. Heumeuq-anr nae nawq-eu paeqyaq maqcaev dzeur-eu khoerkeuvni ngamaf nganyaf tiqjeq maqjanr nya nya laer aernaeq. Teumirnae caev-awq. Nar, Lawrtaf nar, aqyawf-euq miqyaq hawr-eu aqyawf aqbur nyiq ghaq arlawq sheuq-awr nae, nar Lawrtaf khoer maqcaev minav aqyawf siqnya tsawrhaq deuq nae meuq heu meuq-eu lavcawv le jer le, yawnyir tov lar-awr ngaq nae lar-awr ngaq nae caevdov ka nar, aqyawfmaf jeq noeq nga laer nar, aernyir gha taef teu-aq, tiqjeq maqngeur gar laer haeq lawr noeq-aq. Lawrtaf aernyir gha teu-aq laer noeq-ir nae uir khawf par uir naeq siq. Nar, heugar aqjox dur nga nar, Nawr-aq lawqlawqma tsov ngae lof dur mae lawq. Nawr-aq lawqlawqma tsov-awr nae tsov ngae tiqjawr, Nawr-aq-anr caevlaeq ka aer doer-a, uqyaer khawfni jawr ircuf nyir maqjav jawr maqheu lar aqjeq aer Nawr-aq arnavni ngaeq doer maqsiq. Aerkhawfni arsaq saqlar ngae arlawq, Nawr-aq pyaq taef buq-ir-eu heugar khawfni arlawq, Lawrtaf aqyawf kurcawq mae. Ngaq nae oe-awq caev dzeur ma. Miqyaer nya-eu meuq heu meuq lavcawv le jer kawrma caev-awq. Nar aqcawq lawr, aqyawf nae khar aernaeq tsawrhaq aqyawf-anr aernyir gha nga naq gha nga laer noeq nae maq tiq ghaq maqjan. Tiq ghaq maqjan. Nar arsaq saq-aer ngae mqtav khaer nyiq ghaq, Lawrtaf aqyawf-anr paeqyaq hawr-eu aqyawf aqbur aqor sheuq-awr nae bi caev nga nar, kawrma caev-awq. Nawmaf maqcaev dov jir keuvni nganyaf tiqjeq mya nar uqbya bya lar-eu keuvlar aryamq pyeuf-a jeq. Uqbya bya lar aryamq paelar taeq taef-euq lawr. Nar Lawrtaf paeqyaq bi caev, kawrma caev nae bi caev-euq arlawq. Nar Lawrtaf paeqyaq meuq heu meuq-anr nae caev dzeur ghae shaw nar de, caev dzeur ghae shaw nar, mq-anr nae miqdzaq arlawq, miqdzaq-anr dzar shuir deuq gaq le-euq. Lawrtaf aqyawf-euq miqsawr zaq sheuq-awr Sawrdoq meuq-anr nae caevdov-eu tiqkhaeq nar, Miqyaer-euq miqdzaq dofluf-eu miqdzar dzar shuir deuq mq-anr nae bi gale-awr, Sawrdoq meuq-anr lavcawv jir-euq mae. Heugar arlawq, Miqyaer-euq miqdzaq dofluf-eu miqdzar dzar shuir deuq laer aertaq nga. Miqyaer-euq miqdzaq dofluf. Aermawf nar tsawrhaq nae janr-eu mq, Miqyaer nae janr-euq miqdzar dzar shir-eu lawq, mq nae gaqle-awr nae tiqghaq maqcaev dzeur nya. Mq nae gaqle-awr nae heugar khawf gar, heugar khawf gar, heugar khawf gar nae tiqghaq mqbuq-ir-eu miqdzaq nae tafler navsaef jir-eu. Aqsurghaq buq-ir ngaq nar, Lawrtaf pyaeqya buq-ir taef. Aqyawf pyaeqya meuq-eu nae caevdov ghae shaw-euq nar, meuq khoermeuq nae arciv dzeur-ir maeq de laer tafler miqdzaq gaqle. Aqyawf pyaeqya maqir dzeur keuvni lawr, miqdzaq maqgale ngaq siq nyir deuq. Miqyaer navni nuima mawr Lawrtaf lawr, or irbaq siq mirbaq siq lawr sharnoeq paq lawr. Aqjeq mirnae aqyawf pyaeq mrmyawq myawq ganq khoer-awq gar lafzif taq-euq beu. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-a lawr. Dawqtawv byaerdzae yaf-awr nae yacaev-aq nar, Lawrtaf, arlawq, mqtav khaerdawq narhaq nae aqyawf caev mae laf lar caev mae. Aqyawf miqsawr yaq hawr, aqyawf-eu aqbur laer sheuq-eu nae caev mae. Nar aqyawf pyaeq arcaev nar miqdzaq gale mae. Aerkhawf ni khoerngae, Lawrtaf-euq miqdzaq mqtav ghaqkhaer-eu dawq-anr maqjan-aer, narkhan narghof ghof haw-euq mirnae, saqdeuf kheuzeur pyeuf-ir-euq mae. Yawnyir deuq arlawq, heugar arlawq, aqjeq aertaq nga nar, Lawrtaf-euq miqdzaq arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu mirnae, narkhan narghof laer hawkhof-aer taef taf laer saqdeuf kheuzeur pyeuf-ir-eu. Mqtav ghaqkhaer taq nawr maqcaev ngae narkhan taq hawkhof de, narkhan maqhaw khof ni caev-awr-ar, taq hawkhof laer nae taq. Aerkhawf ni aqyawf miqdzaq lawr, Lawrtaf-euq miqdzaq narkhan paw hawkhof ngae tiqjawr, Miqyaer dawq-anr maqjan mirnae hawkhof ngae tiqjawr saqdeuf kheuzeur pyeuf-ir-eu. Iqnan nawq nga daefzir arlawq, dzeurlaf-eu jeq taef hawkhof khoer ghawqmya pov aqdui ha daefnya mir-a lawq. Or dzeurlaf ngae heulof ghae beu, heulof daef yaf beu, heulof ghae beu laer. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur-ir-awr nae maeqhu paw nawr le nmq ngae maeqhu paw Miqyaer hawtsov taf nae daefdav laef-awq lecaf laef-awq gar yawnyir deuq. Miqyaer-euq dawq narkhan maqghof haw ni nawr maeqshoe paw lecaf laef-awq, maeqshoe paw le-awq, le ghae nar, arlawq, Miqyaer dawq-anr nar nae nawr le nar Miqyaer dawqtawvluf nawq-anr sheuqhaer naeqlaf mae. Aerkhawf ni, garkawv aqjeq nga laer nar heugar lawq, saqdeuf kheuzeur pyeuf-ir-eu teu Miqyaer-euq dawq-anr maqjan mirnae. Iqnan nawq-anr ngaq daefzir arlawq, Miqyaer dawq-anr ghawqmya pov aqdui haq laer narhaq-eu dawq dovlar nya. Dawq ghofdov khawf jav, narhaq-eu deuq khawf jav, ghawqmya jeq javlar nya. Aerkhawf ni ghaq bifmawf-eu tiqjeq nymrcif, Miqyaer-euq dawq nawq-anr ngaq daefzir Miqyaer aqjeq aernaeq laf nga laer khoerdawq-anr zif-awr nae, jan zif-awr nae, Miqyaer dawq-anr jan-awr nae maeqhu paw le ghae-awq laer ghaq bifmawf mya lawq. Narkhan narghof taq-awr nar taqciq pyawq dzeurlaf-eu jeq-anr nawr sharnoeq khof sharnoeq khof-aer jawr ngae teu-aq arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer nawq-anr nuijan teu-euq tsiflar-awr, narkhan paw maqciq pyawr khof ni maeqhu paw hawtsov taq-awr nae, nawq ngaq daefzir yadaef tafle nga. Iqnan arlawq, Lawrtaf miqdzaq Miqyaer-euq dawq-anr maqjan mirnae narkhan narghof-anr nae saqdeuf kheuzeur pyeuf-ir-euq. Arlawq, arnavni aqyawf nuima khoer-a or, Lawrtaf miqdzaq lawq dzeurlaf ngae, heulof daef ya, heulof Sawrdoq meuq heulof dzoer aqyawf mrmyawq, aqyawf nuima khawf gharjav mirpaq maqbyaer coer-eu lawr. Yacaev-awq nae tiqjeq maqya yurni yacaev mirnae maqbyaer coer mirnae, hawkhof-eu khawfni ngeur paq. Ghawqmya pov arlawq, narkhan paw ni aqdui ghaq-anr gheu taeqlar-eu jeq, gheu khoflar-eu jeq lawr, maeqhu paw maqle ganr nyani gheu taeqlar-eu jeq ghawqmya jeq jav nya nya iqnyir dov. Teumirnae nawq-anr narkhan paw gheu khoflar ngae, nawr narkhan paw hawkhof khof-aer gheu naqlar-eu jeq heu, arlawq aqgeu jeq nya laer bi sharnoeq mawf nya. Gheu naqlar-eu jeq jav nar khawfni arlawq, nawr maeqhu paw le ganr le ma laer noeq ngae, gheu naqlar-eu jeq jav nar, gheu naqlar-eu jeq khoergar arlawq yabyaer dzae peuq nga. Yataq peuq nga lawr. Yataq peuq-awr nae maeqhu paw, arlawq maeqhu paw, Miqyaer nae khoernar maqtser muiq-eu jeq Miqyaer ngaq-anr duq laeqhmq naeq taq mae laer haeq khoernav ni nuijan ya anr nga iqnyir dov arlawq. Teumirnae arlawq, iqnan arlawq, Sawrdoq meuq-anr lavcawv gar nae dzawgeuf jeq tiq nar beu, arlawq Sawrdoq meuq garkawv nyiq nar beu lavcawv arlawq heugar nae yawnyir laer dzawgeuf jeq. Iqnan nawr ngaq-euq yawjir lafkhoer arlawq, mqtav khaer hawpir nmq mae, naqlar hawpir nmq mae iqnyir dov. Uqshoe Lawrtaf paeqyaq-anr bibuq ir-euq lof-aer iqnan nawr ngaq daefzir khawf Miqyaer yawcawv deuq maqmuiq-eu dzerdzaq nae bidov lar-awr nae yawshuif shuif laer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar bilar keuv mawf mae. Teumirnae iqnan nawq ngaq-euq irkanr maqaer, nawr gar mrduq mae-aer aqgeu canr khawfni mqtav khaerteu Miqyaer jawr nae nawq ngaq daefzir-anr hawpir naeq nmr mae laer, aqyuif aqnyir deuq-anr arlawq, heulof-aer ghaq bimawf nya arlawq. Mqtav ghaqkhaer hawpir naeq nmr mae de. Teumirnae garkawv gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, Miqyaer aqyawf dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax mr-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu mae. Miqyaer aqyawf dawq narhaq geuf tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq mae arlawq. Ghawqshaq gaq mirnae Miqyaer aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae, khoergar tae maqbi daef mawf mirnae ghawqmya dzerdzaq nae Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf mae arlawq. Teumirnae arlawq, Yorhaq deuvma 3 deuv yaf 18 lafkhoer lof-aer taq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar maqya daq-ar. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar daqluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq taef-eu tsawrmyanr maqjan-a. Arlawq, Miqyaer kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq nga. Yeqsur Kali hageuf jawr-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq nga lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali maqhageuf deuq jawr nar khawfni yarkhaq dar gar ya daq nga laer aermawf jeq pyeuf nga lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, yawqha navluf nymrcif ghaq bifmawf mya de lawq. Yeqsur Kali hageuf jawr-eu deuq nar khawfni, daefzir lafkhoer tsaq-eu yaer tanqpuq ngae, Miqyaer lafkhoer nuijanr-anr ghaq yur-awr nae, Miqyaer dawq narhaq-awr nae maeqhu paw le tsaf ghae-awq laer ghaq bifmawf-eu taf. Yeqsur Kali maqhageuf-eu deuq jawr nar khawfni hageuf lar-awq laer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer lavcawv gar yarkhaq dar gar maqya daq ni arlawq. Yeqsur Kali hageuf-awr aqdui aqdaef nuima noeqcaev-awr, Yeqsur Kali hageuf ma laer noeqcaev nar, Miqyaer arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq keuvle-awr nae maeqhu paw nawq ngaq daefzir Miqyaer dawqtawvluf sheuqmaeq naeqlaf-awr, panmaeq naeqlaf-awr, toeqmaeq naeqlaf-awr, yawshawr saflar nae aqdui haq daefzir nan nae uvkaq-awr lawrsaeq naeqlaf mae laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae nymrcif nar, Sawrdoq meuq lavcawv nar nymrcif nar heugar saq ma de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr arlawq ghaq bifmawf mya de. Nymrcif cantae cantae haw naeqlaf-eu yawqghaq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymr keuv nae 40 ghaq dzaeq jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Laeqkaq kharjanr ngae cantae cantae haw naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Heugar nae nar, saqlaq ma burdawq nae yamawr joer mae arlawq. Ghaq bifnaeq laf-awr hawnaeq laf-eu yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer sar nae arlawq. Yeqsur Kali hageuf mawf-eu deuq jawr nar khawfni, ngaq nae guiqlanq sar gar sar caw nya mae arlawq. Hawr nae guiqlanq yawnymr nymr laer sar nae nymrcif aryaq heugar saq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq pyeuf mae-aq, aerkhawfni nawr yawr gaq dawv yaqyo Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bi ir-awr, ngaq iqbax duq lafyaq khoertav shirdan-awr, ngaq iqbax dawqtawvluf yurjir uqtaf, Yeqsur Kali smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr nae, iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq nuima pan-anr nae nawq-anr hageuf ma. Nawr ngaq nuima-anr joeqle-awr sanqpaq geuf-awr nae mrlanr le-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma. Heu nar Yeqsur Kali hageuf-eu guiqlanq shardawq arlawq. Mirnae aqyuif aqnyir deuq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer sar nae arsaq saq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nae nymrcif Sawrdoq meuq lavcawv garkawv nae tafler-awr nae, daefzir-anr ya cawv geuf jeq dawqtawvluf guiqlanq huiqma ghawqmya pov ngaq ha ma. Miqyaer-or, maqmuiq jeq noeqmuiq jeq mrshar jeq-eu dawqtawvluf khawfni, nawq-anr iqbax sharpyaeq ma. Miqyaer-or de, nawr shaqghae iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae ngaq ma daefzir Yeqsur Kali ghoe-awr nae yawshawr saflar sheuqghae gar ngaq ma cantae tiqnya ni nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq nae shar jeq pyeuf ma. Nymrcif Yeqsur Kali maqhageuf deuq tsawrhaq nar, nymrma nuima larghov pan nae hageuf nae nawr gar mrnaeq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Nymrcif hawnmq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr nawq jawrgar nae oe nuisar of jeq, laqkhaq caer jeq yawfmaf khoertav nawr bi keuv-awr, daefzir lafkhoer Miqyaer-or, aqyawfmaf gardzaq garkawv jeq nae coeqdanq coeqtmq ni jav nar khawfni heugar nae Miqyaer-or, nawq ghaq ghoe lardov uqtaf, zanqler paq-aer ghae nawq nae laeqhmq taq-eu jawrduq, nawq nae laeqhmq taq-eu jawrduq nawq hawtsov taq-awr nae liganr nyani, maeqhu paw daef davni nyani liganr nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Nymrcif aryaq heu nawr jawr nae sheuqghae naeq-a mirkhanq guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq arlawq, ngaq-euq arbar aqjox-aer nga. Ngar paerkhanq yawnyoer dmluf mae or. Jeq mawqmawr dzaq-ar nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma arlawq. Yawtawq siq de. Aqjox ghae aqjeq tov-aer. Ok, jeq maqngar lawr. Nymrcif-aq heulof-aer tiqjeq heulof-aer lawr yuf aqyuif aqnyir deuq laf hawr mawrdo taef mawrlar mawrlar heulof-aer yageuf-eu jeq nga arlawq. Heujeq nga arlawq. Tsaqlaq-anr naeq arlawq, ngaq paerkhanq laer arcuiv maqtsaq ler-eu jeq nga arlawq. Nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq-or, heujeq aqmyan myan nar beu aqli sor aqyawf heujeq รายการ yaerdawq dzardziv dziv-eu arlawq, aryamq mae lawr arlawq. Heujeq aqli sor aqkar nae nar ngar aqli sor-euq danzar danlar le de arlawq. Aqli sor-euq danzar ngar danlar ma arlawq. Teumirnae ngaq-euq รายการ nar yaerbof dzardziv dziv-eu laer mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq ngar paerkhanq heukanr dmdav ma de arlawq. Heujeq heulof-aer tiqjeq maqdm lof-aer maqya pyeuf ni gharduq arlawq. Arcuiv siqlar ngar janr pov-a. Arcuiv cavlar ngar janr pov-a. Yaerdawq dzardziv dziv-eu aryamq arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr ardanq bae gar nae caw tae luf arlawq, nymr 30 khof ghaq jawrluf nga de arlawq, 30 khof ghaq-awr uqduq tanq ma de. Ngar burdawq dae ma naeq arlawq, aqkar nar yawqmir navluf heulof ya dzoer mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, yaerdawq dzardziv dziv-eu laer ngae tiqjawr, aqyawf deuv yawf yawf tiv yawf laer-euq laer tsaqtsaq ni le nya paq-aer arlawq. Ardeuv artiv-aer le nya paq-aer yawf dmq yawf laer dzawgeuf paq-aer arlawq, ngar nymr haeqgar arlawq heu nar, ardanq bae-eu pardmq arlawq, ardanq bae-eu sanqbof pardmq-a de, aqyuif aqnyir deuq arlawq, haeqgar hmq nae dzawgeuf ma arlawq. Yaerdawq dzardziv dziv-eu laer aer-eu heu lawr, ardanq bae sanqbof pardmq heu, heu dmq nar arlawq, khanqgmq pawnae janrdov taq nga arlawq, heujeq BI deuq hawr-eu yaerbof yurdov armaf armur deuq nae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae heu dmq yaerdawq khawf nymr gar 20 baf nae anq ma de arlawq, heujeq aqjox jox muiq nga laer aernar, heu dmq-eu gharduq ngaq-eu gharduq nar zawr ma-aer shawlar nya arlawq. Shawlar nya heu ardanq bae-eu sanqbof heugar nae aqjeq jox jox-aer laer lavlav iq-aq har ngeur jeq anr jir nga aqyuif aqnyir deuq nar, yaerbof ardeuv aqgar tafler nga laer haeqgar ช่องว่าง heugar bae lawr. Heugar yawtir tir laer arlawq, mawrlar maqsiq mawrlar maqsiq arlawq, haeqgar yawtir tir laer heulof-aer bofanr ta nae aqduimaf-anr dzawlanq ka-aer nyani gharduq aqjeq aqjeq-eu aqjox taf nga heu dmq taf-ir ni aqjox jox anr nga laer heulof-aer arlawq. Aertaq ngaq arlawq nar arbar jir-anr-aer arlawq, heujeq ja shaw taq-euq dawq lawr. Nar haeq aqyawf deuv yawf arlawq, yawjeq majeq bimawr ngae yaw-awq laer ngae tiqjawr lawr arlawq. Mqbae mirbae bae-euq ardanq bae nan aqjeq-a, nyiq nan tiq nan aqjox-a laer yawluiv luiv laer heulof-aer arlawq. Miqyaer nae bae-euq armyav nan mar armyav nan yawluiv luiv laer heulof janr taq arlawq, yawf kawv yawf aqduimaf ghovshaw khoer awq dzaeq nya arlawq, yawf awq laer ghovshaw nya paq-aer, ja sawr nya paq-aer arlawq, heujeq janrdov taq-euq pardmq tiqdmq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or. Khanqgmr heujeq heujeq laer pavnaq-anr hmq-anr deuvtsaev dzae nae lawr arlawq. Paqmar dir garkawv siqnya mawf mir-a laer ngeur nar arlawq, heu hmq yur-awr nae dzawgeuf-awq arlawq, khanqgmr sanqbof nae boftaq ngaq laer gui-eu maqshaq yar arlawq, yawf-awq mae arlawq. Teumirnae iqnan nar iqnan nae danqbae-awr nae arlawq, ngar lawr ngar ardanq bae sanqbof heugar aqduimaf dzardziv dziv lar ma arlawq, yawf deuv yawf yawf kawv yawf aqjox jox nga laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngar siqnya jir-awr nae nya jir bym jir nae janr maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or. Aerkhawf nae-aq heu arlawq yawmuiq nya laer arlawq, aqduimaf tiqdeuv sar-ir tiqdeuv heulof-aer dzawgeuf-eu heu arlawq, aryamq heu aqjox jox nga laer ngaq-anr ghaq zalar lof-aer aqyuif aqnyir deuq nae jir ni ghaq cawbif-eu jeq pyeuf-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq khawf pyeuf ma lawr arlawq laer comment laf de arlawq. Aqjeq aqjox-aer nar muiqdzaeq nya laer lawr, aqjeq aqjox nar tsaq-eu jeq nya laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqnymr nae danqbae-awr arlawq, aryamq tiqkhaeq ngaq naeq-aer yajawr nga lawr laq, aqyuif aqnyir deuq laq arlawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq, caw tae naeqlaf-euq lawr arlawq. Ardanq bae sanqbof arlawq, ardanq bae sanqbof nar ngar heudmq-anr nae myaqmyaq yur ma arlawq, ข้อมูลเสริม nar, aqtaq tirbav พระคัมภีร์ lor jeq lor laer heulof gar nae awq povtser laf-ir arlawq, ghawqmya gar nae khawf povtser laf-aer nae, aqduimaf naeq-aer heulof-aer ja sawr geuflar ghaq yur geuflar taef-a arlawq. Ardanq bae sanqbof arlawq, heugar jir anr mae de arlawq, heugar anr lof-aer har ngeur jeq-aer heulof-aer yur-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar ma arlawq. Ardanq bae sanqbof aqsawr nae bof nga aernar, Morseq laer aertaq nga arlawq, Morseq nae bof-eu laer lawr arlawq nar, pyeuflar-euq aryamq nar, mqbae mirbae bae-euq gar nae lawr arlawq, BC 1870 khof-anr keuvni arlawq, garkawv pyeuflar-euq garkawv arlawq, BC 1876 khof arlawq, BC hawr-eu AD laer jav nga aqyuif nyir deuq arlawq, khof tof lar tof tof-eu arkhof-eu armyanr lawr, aqcawq nar bo ค.ศ. พ.ศ. laer ghae jav mya lawr lawr, aqduimaf aqkaq jir ni BC AD laer jav nga arlawq, BC nar Yeqsur Kali maqdaef le-euq khoer laer aermawf nga, AD nar Yeqsur Kali daefle-awr nae laer aermawf nga arlawq. Yeqsur Kali maqdaef le-euq khoer arlawq, mq bae mir bae bae-euq gar nae arlawq, 1876 khof-anr pyeuflar-euq garkawv arlawq, pyeuflar-euq aryamq maqde arlawq nar, bof-eu aryamq nar aqyuif nyir deuq-or, garkawv gar danqbae sanqbof pyeuflar-euq garkawv heudeuq bof-eu aryamq nar arlawq, BC 1500-anr nae 1400 khof yawkaq-anr bof-euq nga arlawq, Morseq nae bof-euq arlawq. Heu-aq aqcawq yasiq tsawrganr anr deuq nae cawtser laf-euq arlawq, heu povtser deuq nae cawtser laf-eu deuq arlawq aqyuif nyir deuq-aq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr arlawq, kurcawq ma arlawq, heu dmq dmq lan ni ardanqbae sanqbof taef mae aqyuif nyir deuq arlawq, ardanqbae sanqbof nar dawqtawv dawqlawv-euq 50 deuv-anr nga lawr aqyuif nyir deuq arlawq, 50 deuv deuvma 50 deuv arlawq. Tiqnan tiqdeuv tiqdeuv gui-awr aqduimaf tiqpov lar ngae tiqdeuv lor aqjeq lor laer heulof ja sawr lar taef arlawq, aqjeq jov jov nga laer lawr aqyuif nyir deuq lar. Arlawq nymrcif nya yawma ma laer ardanqbae sanqbof-anr saqluf mr nae yangaeq nar arlawq, ardanqbae sanqbof heu danqbae lar-eu naeq-aer arlawq aqyuif nyir deuq-or, ardanqbae sanqbof-aq arlawq, yaerbof-eu lafkhoer nae yawbae dmq pyeuf nga arlawq, ardanqbae-eu laer aertaq mya lawr lawr, ภาษาไทย nar ปฐมกาล laer arlawq, ปฐมกาล laer heulof aertaq mya lawr lawr, ardanqbae-eu laer arlawq, yaerbof-eu lafkhoer nae 66 pur jav gar nae danqbae lar-eu pur pyeuf-eu arlawq, ardanqbae-eu sanqbof arlawq nar, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr mq bae mir bae bae-eu garkawv bof-anr taq, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhuiq tsawrma ghawqmya kawv bof, ghawqmya ghaq-eu garkawv bof-anr taq ngaq laer-aq arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu-aq arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu garkawv-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov garkawv naeq myaq mr mae arlawq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu bawqtov garkawv arlawq, aqduimaf tiqjeq saq-ir tiqjeq laer cawtser ngae tiqjawr mawrlar mir-a lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 1-anr nae 2 lafkhoer nar mq bae mir bae bae-euq garkawv, tsawrhaqzaq jir bae-euq garkawv, Miqyaer nae mq bae mir bae bae-euq garkawv bof-anr taq ngaq arlawq. Ardanqbae nan jeq bae nyiq nan tiqnan jeq bae laer khanr-eu jeq lawr aqduimaf yawzaq-anr ngae nae yasiq nya laf-euq mya lawr arlawq. 1 nae 2 lafkhoer-aq Miqyaer mqmir bae-awr tsawrhaq bae-awr jeqzaq bae-awr, mqmir heu aqjox-aer pyeuflar-euq, mqseu mirtseu heu aqjox seular-euq, Miqyaer nae Miqyaer-euq lafzar aqjox baelar-euq heu hmq nga arlawq. Nar ardanqbae 3 lafkhoer nar haeq Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq ardanqbae-eu guv arlawq, Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni naef saqdaq arlawr zmq nae bijanr-ir-euq khoer, oerjeq aqyawf har bi lawqhaw-aer-euq gawr tawvler-awr nae iqbax mr-euq garkawv bof-anr taq ngaq arlawq. Nar 4-anr nae 11-anr keuvni-aq arlawq, iqbax-euq baqdanae arlawq shaqzanq jeq keuvle-euq khoer, khoer garkawv arlawq, aqjox jov-aer Miqyaer yarkhaq jov jov dar-awr aqjox jov keuvle la laer khoer-euq garkawv anr la arlawq, ircuf bi danq pymq lar-eu maqaer arlawq, ghawqmya jeq garkawv heugar 4-anr nae 11 lafkhoer ur nga arlawq, aqyuif nyir deuq. Tiqpov par-aer pov ma siq 1 nae 2 lafkhoer nar, mqmir bae-euq tsawrhaq bae-eu jeqzaq bae-euq mq bae mir bae bae-euq garkawv anr nga arlawq. 3 lafkhoer nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq arlawq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni naef saqdaq aerdawq-anr tawvler-awr iqbax mr danqbae-euq nar, tsawrhaq saef danqbae-euq har ngeur jeq heudeuq-anr bae anr jir nga arlawq. Nar 4-anr nae 11 lafkhoer nar, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq baqda mirnae shaqzanq jeq keuvle-eu khoer aqjeq jeq aqjox jov-aer Miqyaer aqjox jov janrnaeq-eu garkawv heujeq heu anr nga arlawq. Nar ardanqbae-eu 12 lafkhoer nar arlawq, tsawrhuiq tsawrma-euq garkawv arlawq, aqdaq hawr-eu erbav-anr nae arlawq sarjax dzaqtaq-eu khoer lawr arlawq, aqyawfnyaf nyiq-aq nae mrcawv-euq baqda mirnae aqsur-anr ghoe-aer nae par kakhof le har ngeur lawr arlawq, tserdov-euq tiq ghaq nar beu aqbyaqhaq-eu garkawv anr nga arlawq. Haqgar nae nar aqyawf ghaq aqyawf tsawrhaq tsawrhuiq tsawrma har ngeur jeq lar mae arlawq, aqbyaqhaq-anr nae arlawq, aqyawf Miqyaer aqbyaqhaq-anr tserdov-awr nae lawr, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav geufni gharduq tserdov-awr arlawq, aqyawf-euq danzar nae lawr, Miqyaer-euq sarjax aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq garkawv jir nae anr arlawq, aqjox jov sarjax dzaq nga nar tif Miqyaer aqbyaqhaq-anr bae zaq ghawqmyani bidzeuq bi ov le ma laer lawr arlawq, aqyuif nyir deuq. Nar nyiq nar Miqyaer aqyawfmaf-anr bae Kaqnaq mirtsaq-anr bi ur ler ma laer lawr nar, smr nar beu aqyawfmaf hawr aqyawfmaf-euq aryoeq-anr ghoe-awr nae arlawq, mirkhanq dawqtawvluf-anr arlawq, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq biza ma laer sarjax dzaq-euq heu smq kawv arlawq, ur-aq arlawq, aqbyaqhaq-eu gar Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq gar nae lawr lawr. Nar dzerlar-eu deuq nar aqyuif nyir deuq-or, dzerlar-euq ardanqbae sanqbof lawr 50 deuv-anr laer aer maqlawr, aqnymr yawma ma laer saqluf laf-eu nar beu 1-anr nae 12-anr keuvni laer yawma ma laer saqluf laf mya lawr lawr. Nar dzerlar-euq deuq nar aqyuif nyir deuq-or arlawq, Miqyaer nae sarjax dzaq-eu dawq sarjax pyeuflar-eu laer arlawq boftaq khoer aqjox jov pyeuflar nga. Aqjeq aqjox pyeuflar nga laer boftaq-euq garkawv pyeuf-a arlawq. Heu lafkhoer nae lawr arlawq, aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq lawr, ba Irjirtuv mirkhanq-anr paw-ir nae haeq 70 ghaq-anr nae ghawqmya ghaq bae-ir nae haeq lof-aer ghawqmya jeq dovlar mae lawr lawr, Morseq lof-aer jeq lof-aer lar heulof-aer tiqpov uicuiv uicuiv-aer tiqpov tiq ghaq tiq ghaq heulof lanqlar-eu garkawv bofanr taq nga arlawr. Aqduimaf yaerbof dzardziv dziv-eu garkawv mirnae lawr arlawr, aqyuif nyir daq nymq-ar ngar ardanq bae-eu dawq lafkhoer arlawr, aqduimaf-anr ja shaw luf-eu jeq pyeuf-eu taef ma lawr arlawr. Mirnae lawv lawv laer aqyawf deuv yawf jov nga laer aqduimaf ja sawr davlef ma de arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, teumirnae zawr muiq-eu pardmq tiqdmq pyeuf mae laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a arlawr. Aqduimaf povzeur le-awr gui-awq de arlawr. Maqpoeq yar 20 baf taef-a, aqyuif nyir daq 20 baf arlawr, 20 บาทเองนะคะ Teumirnae cantsaev irtsaev lartsaev-eu heu arlawr jov nga laer yawluiv luiv laer zaq-anr maeq-eu khawf muiq, tsawrkhav-anr maeq-eu khawf muiq, aqduimaf jeqhmq taq-awr nae aqduimaf yawkaq ja sawr geuf-eu povtser-eu gui-eu khawf yawmuiq mir-a arlawr. Aqyuif nyir deuq arlawr, aqnymr deuvma tif lafkhoer arlawr, deuvma tif lafkhoer uqshoe aer lof-aer tif hawr nyiq lafkhoer nar mqbae mir bae bae-awq jov jov-aer nga laer mawrlar-eu arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, heulof-aer bofanr taq nga aqyuif nyir daq. Yawma ma laer aqduimaf ghovshaw nyani lawr yawluiv luiv laer heulof-aer janr taq nga de arlawr. Ardanq bae-eu deuvma tif lafkhoer tif-ir nae ngaq lafkhoer nar arlawr, Miqyaer mqbae mir bae bae-euq laer heulof-aer uqdzan janlar taq-awr nae arlawr, ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir bae-euq mae. Mq hawr-eu mir-anr bae-euq arlawr. Heu ngae arlawr, mirtsaq tanqkhawr pyawq nar maqsiq larni yawf ngaef-aer jav-awr, naf-eu ircuf-euq khoertav arlawr zanrtsuini ghae-awr, Miqyaer-euq saflar ircuf-eu khoertav uvkaq luf-eu mae laer aertaq nga arlawr. Zanrtsuini jav-awr, Miqyaer-euq saflar ircuf khoertav laer uvkaq luf-eu arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf heulof-aer yagaq ngae tiqjawr yaerbof yaerdawq-eu dawq beu laer puq haw mawr haw dawq ngaeq-eu maqngeur-eu mirnae lawr, aqyuif nyir deuq arlawr, aqduimaf nae mawr haw-eu aryamq maqngeur-eu mirnae, Miqyaer-euq aryamq danqbae lar-eu aryamq pyeuf-eu baqda mirnae, laer myavnuiv mitaeq-awr nae จินตนาการ ni aqjan haw mir-a lawr arlawr. Zanrtsuini javluf-a jeq aqyuif nyir daq. Aqduimaf-euq lafkhoer nae zanrtsuini laer aer-eu aryamq khoer aqjox aqjox ghae-aer jeq nya. Arnavni gar bae zanrtsuini laer aer jeq nya. Miqdzaq heu piqtaeq jir-euq lof. Maqngeur nar myavnuiv heu laer mitaeq jir nae maqmawr larni zanrtsuini pyeuf-ir-euq gar lof. Aqjox-aer ghae gar arnavni ghae gar zanrtsuini laer aer-eu paq nya. Arlawr, teu-aq aqdui ha khawf ni-aq maqnoeq mawr coer mir-a arlawr. Aerkhawf ni-aq Miqyaer aertaq-euq zanrtsuini pyawqnaq maqsiq larni javluf-awr arlawr, ircuf-eu laftav Miqyaer saflar laer uvkaq luf-eu mae laer aertaq nga arlawr nar, heu lafkhoer nae arlawr, Miqyaer arlawr yawshaef javlar-awq laer bae-awr arlawr, yawshaef javlar-awq laer Miqyaer dawq ngaeq-awr nae arlawr yawshaef javlar-euq mae laer aertaq nga lawr. Khoernar, Miqyaer yawzanr hawr-eu yawshaef birpav-euq mae. Miqyaer-aq, yawshaef-anr nanrghanr laer kur-awr, yawzanr-anr uqcif laer kur-euq mae laer lawr. Uqcif nanrghanr laer arlawr, uqcif nanrghanr laer bae-euq arlawr, yawshaef hawr yawbya laer bae-euq arlawr nar, heu-aq ardanq bae nan nyiq nan tiqnan arlawr, Miqyaer ircuf deuq-eu yawkaq-anr kaqlawv bawlar-awr, ircuf-anr nae ircuf birpav dovlaf-awq laer aertaq nga arlawr. Ircuf-anr nae ircuf birpav dovlaf-euq arlawr, ircuf lafkhoer nae laer kaqlawv bawlar-awr, ircuf-anr nae ircuf laer parbi pav-eu arlawr, aqyuif nyir deuq-awr nar. Khoermirnae Miqyaer kaqlawv bae-awr arlawr, kaqlawv-euq uqmov paw-euq ircuf hawr-eu, kaqlawv-euq khoertav paw-euq ircuf birpav-euq mae. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer-aq, kaqlawv-anr mq laer kur-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr nyiq nan tiqnan mae jeq arlawr. Lafov-eu ircuf, laftav-euq ircuf laer birpav-euq arlawr, aqyuif nyir deuq, lafov-euq ircuf, laftav-euq ircuf laer nar beu, lafov-euq ircuf nar beu lawrgawv lor, iqmalavshav lor laer mir-a lawr arlawr, laftav-euq ircuf nar beu uqyaer ceuq kharngeur jeq-anr durler mir-a lawr arlawr, mqtav pawnae-awq oe, lafov pawnae-awq laer smq davlef-eu lor, aqjox lor arlawr, Miqyaer-euq keuka, Miqyaer-euq mrjeq sharkawv lawr, aqyuif nyir deuq arlawr, heujeq Miqyaer nae birpav taq-euq arlawr, mq laer, mq hawr mir laer bae-euq arlawr nar, smq nan tiqnan khoernar, Miqyaer aer-eu, mq-euq uqmov ircuf deuq tiqgar taef-aer uiqlar jir-awr, mirtsaq yawgui bidov lar-awq. Mirtsaq yawgui bidov lar-awq. Mq-euq uqmov mirtsaq yawgui bidov lar-awq. Arlawr, khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae, mirtsaq yawgui tsanr-anr mirtsaq laer kur-awr, ircuf uiqlar-euq tsanr-anr iqmalavshav laer kur-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq ngar laer haw-euq mae. Arlawr, heu-aq, mirtsaq hawr-eu ircuf laer lavbaw-euq arlawr, mirtsaq smq nan tiqnan bae-euq arlawr. Mirtsaq-eu khoertav nar, sanqlanq daeflar-awr, aryoeq baerle nya-eu, sanqlanq ghawqdar hawr-eu arsiq siqle nya-eu, aqyawf jeq aqyawf-aer daeflar nya-eu aryoeq-anr arbawr mirtsaq-anr daeflar-awq. Khoerngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer arlawq pyeuflar-euq arlawq mirtsaq smq nan tiqnan-anr bae-awr nae arlawq mirtsaq khoertav daeflar nya-eu, arsiq siqle nya-eu, arnuiv aryoeq har ngeur jeq bijav lar-euq arlawq nar oeq nan tiqnan nar beu, uqcif hawr-eu nan'ghanr birpav-eu gharduq arlawq bala nanrma aqguir tov-aer bae-euq arlawq aqduimaf heu hmq nar beu, yawqjawr navluf yagaq luf mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqyawf nan aqjeq jeq bae-euq laer arlawq nan yawshuif shuif laer danq ya bae nar beu, ardanq bae nan nar yawshaef hawr-eu yawbya teu, jeq yawbya hawr-eu yawzanr, yawshaef hawr-eu yawbya laer paer mir-a siq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawzanr hawr-eu yawshaef teu bae-awr nyiq nan tiqnan nar beu kaqlaw arlawq mq hawr mir laer lavpav-awr smq nan tiqnan nar mirtsaq arlawq mirtsaq bae, oeq nan tiqnan nar haeq aqguir bala har ngeur jeq nan tof tof nya-eu arlawq nar, ngaq nan tiqnan nar arlawq ircuf-eu lafkhoer boeqboeq luvluv arlawq ngaqshaq har ngeur-eu aqjir arlawq mq khoertav zaw-eu deuq har ngeur bae-euq arlawq jeqzaq har ngeur jeq bae-euq arlawq aqyuif aqnyir deuq kof nan tiqnan nga arlawq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq arlawq aqyawf nan yawf bae-euq arlawq teu heugar yagaq ngae tiqjawr arlawq Miqyaer mqmir bae-euq heu aryamq kof nan byanni zmq-awr nae bae-euq arlawq. Ngaq-anr yaler-eu tiqdawq nar aqyawf nan yawf Miqyaer bae ghaq ngae yawmuiq nga laer aer-eu teu hmq-anr yaler nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. วิธีการ Miqyaer nae aqjox jov-aer saqjaev yur nae heulof taev-awr heulof janr-awr heulof cuf-awr heulof yurtaq-eu khoernar aqjox lawnmr aqduimaf maqnoeq mawr coer mir-a. Aerkhawf ni-aq Miqyaer nya dawq bif-awr nae bae-euq lof-aer Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq gar yagaq khoer tiqnan-anr nae kof nan-anr keuvni lawr Miqyaer nae kharaer-eu lof-aer pyeuflar-euq aer-eu khoer lawr. Pirsaeq tiq hmq arlawq kof nan tiqnan-anr Miqyaer aqyawf aqlaf nae toeqciv-awr yurdov-awr aqyawf-euq saevdzeuf-anr durler ni bae-euq laer aertaq heugar bae yaler nya arlawq. Nar khoernav maqtser yawqnan navluf yawmuiq mae laer aer-eu gar bae yaler nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Iqnan arlawq Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqduimaf-anr bae-euq heu yawqjeq navluf mirtsaq khoertav bae-euq heu ardanq bae sanqbof deuvma tif-anr hawngae tiqjawr Miqyaer bae muiq taq ngaq laer mawr-ar nya aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq maqmuiq-eu tiqjeq-ir Miqyaer maqbae nga. Nar iqnan maqmuiq-eu jeq jav-eu heu aqgar nae jav-eu nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq aqjox-aer javlar nga heu maqmuiq-eu jeq heu. Arlawq aqjox javlar nga laer aernar beu, nyiq smr lafkhoer smr lafkhoer lawr-awq sher ardanq bae gar nae aer ma lawr lawr maqmuiq-eu jeq khoer aqgar nae lar nga nar tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni iqbax mr-euq baqda mirnae heugar nae lar ngar-awq laer aer nga lawr dawqpae duqpur beu heugar nae dovlar mae lawr. Aerkhawf ni-aq khoer maqkeuv ler-eu khoer khoerdeuq maqjav lar-euq khoer arlawq Miqyaer nae bae-aq yawqjeq navluf yawmuiq nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar ngaq nae sharnoeq ngae tiqjawr arlawq maqmuiq-eu jeq par jav khawf ni-aq Miqyaer nae bae-euq yawmuiq-eu hmq-anr of khof le ni gharduq Miqyaer garma shardanr taq nga. Garma jav nga. Arlawq teumirnae iqnan laqkhaq caer nya aqyuif aqnyir deuq arlawq aqduimaf naeq-aer khoerjeq aryamq ya zmq lar-euq lawr arlawq heugar aryamq aqcuiv zmq lar ma arlawq ngaq nan tiqnan heu beu dzer mir-a lawr arlawq jeqzaq bae ircuf-eu jeqzaq mqtav zaw-eu arjir har ngeur jeq maqlavsav-euq lafkhoer har ngeur jeq bae-euq heu lawr heudeuq nar tiq hawr ngaq lafkhoer aerkhawf kof nan tiqnan tsawrhaq bae-euq heu arlawq kof nan tiqnan arlawq khoernar Miqyaer aer-eu mirtsaq-eu khoertav boeqboeq luvluv aqyawf jeq aqyawf-aer jawrlar-awq. Cu nya-eu jeqzaq joejoe-aer can-eu jeqzaq hawr-eu bawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq yawf-aer jawrlar-awq. Khoerngae khoerlof-aer pyeuflar-euq mae laer aertaq nga lawr aqyuif aqnyir deuq. Nar khoermirnae bawrtsanq-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, cu nya-eu jeqzaq aqyawf jeq aqyawf-aer, mirtsaq-eu khoertav joejoe-aer can-eu jeqzaq aqyawf jeq yawf-aer Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer khoer-anr yawmuiq nga laer haw-eu mae. Arlawq khoernar Miqyaer aer-eu, Miqyaer aer-eu arlawq, aqdui-euq saevdzeuf-anr dur-awr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-eu laer Miqyaer aertaq nga. Aqdui-euq laer aer-eu heu aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqdui-euq laer aer-eu heu, Miqyaer aqsur-anr bawqdzaq-eu jeq nya aqdui laer aer-eu heu aqyuif aqnyir deuq. Arlawq Miqyaer aqsur-anr bawqdzaq-eu jeq nya. Aqdui laer aer ngae tiqjawr, arlawq heugar comment garkawv aerkhof laf nya be mae de. Arlawq Miqyaer aqsur-anr bawqdzaq nga laer heu aqdui laer, aqdui-euq saevdzeuf-anr durni laer aer-eu heu lawr aqyuif aqnyir deuq. Arlawq aqduimaf jov noeq le laer khawf ni-aq, aerlaf nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Arlawq aqdui laer aer-eu, aqdui-euq saevdzeuf-anr dur-awr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae kar-eu laer aer-eu heudawq lawr aqyuif aqnyir deuq. Arlawq yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-eu laer aer mirnae arlawq nymrcif-aq tiqdawq aqduimaf dziv lar paq-aer ghae-eu nar, Aqdui-euq saevdzeuf-anr dur-eu, aqdui-euq arghaer arnaq-anr dur-eu laer gar bae, arcuiv sharnoeq mawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq-eu de. Aqdui-euq laer ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer teu smr yawq Miqyaer pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Smr tif Miqyaer, smr tif Miqyaer arlawq. Aqda Miqyaer, aqyuif aqnyir deuq-eu de, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar arlawq, Yawshawr Saflar tiqdeuq nar Yawsanr Miqyaer laer zmq nga lawr arlawq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar arlawq, maqngeur nar Yawsanr Miqyaer ghawqmya ghaq zmqluf mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur laer khawf ni arlawq, ngamaf nar aqnymr-aq dawq yawshuif jav mirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawq, พระบุตร laer taq-euq mirnae arlawq, Zaqyo Yeqsur laer zmq le, พระวิญญาณบริสุทธิ์ laer mirnae Yawshawr Saflar laer zmq le, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar laer. Teumirnae smr tif Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqyawfmaf yawkaq aqdui laer heulof-aer bawq-eu jeq nga arlawq. Bawq-eu jeq pyeuf-eu nga arlawq. Jeq ngar laer maqngeur arlawq. Aqdui laer lawr. Smr tif Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae lawr arlawq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar laer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar Aqda Miqyaer-anr jan-anr taef le laer, Yeqsur Kali-anr maqjan, Yawshawr Saflar-anr maqjan laer aernar, Miqyaer-anr maqjan byan nga-a de. Maqngeur nar Yeqsur Kali-anr taef-aer jan ma laer, Yeqsur Kali-anr jan nar jir myaf Yawshawr Saflar jeq lof aernar khawf maqbyan-a siq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae hae ardanqbae sanqbof-anr nae Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar laer aer-anr taq-euq beu, aqdui laer ngaeqtaq-euq beu, nyiq ghaq taef nar arnyaf laer aer ma nga khoer, tiq ghaq taef nar ngar laer, smr ghaq-anr nae laftav paw nar aqdui laer ngaeq mir-a lawr arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, aqduimaf Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-euq zaq ma laer ngeur nar, nawr tiqjeq taef-aer maqtser nya, heujeq taef-aer geufle laer maqtser nya. Miqyaer-euq lafkhoer byanbyan loflof arlawq, aqduimaf ya tser geuf-a arlawq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar aqduimaf ya tser geuf jir mae arlawq. Heu smr tif Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae arlawq, smr tif Miqyaer aqduimaf maqjan le laer ngeur nar khawf maqbyan jir ya arlawq. Teumirnae aqdui-euq saevdzeuf-anr durni, aqdui-euq arghaer-anr durni baekar-eu laer Miqyaer aer-awr nae, noeqtsaev-awr bawqtsaq-awr, aqlaf nae toeqciv-awr taev-awr safbaw anr-awr arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq bae maeq lawr, oerghaq beu Aqdaq laer kur mae lawr arlawq, aqduimaf siqnya ma lawr arlawq. Aqlaf nae taev-awr safbaw anr naeq-awr laer yawzaq-anr ngae nae larwi dzaw ngae nae aqduimaf yagaq luf mir-a lawr arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar iqnan ja sawr mawf-eu nar heu aqdui laer aer-eu hmq arlawq, Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr yawgor jawr ngamaf-eu Aqda Miqyaer-or laer aqduimaf shar mir-a lawr arlawq. Aqyuif aqnyir-or, Aqda Miqyaer-anr taef-aer shar le lof. Sanqpaq Yeqsur-anr jir shar ma laq, Yawshawr Saflar-anr jir shar ma laq? Aqjox nya, sharnoeq kar-eu arlawq. Ngaq-anr arlawq, ngar jir ni lawr. Aqma Nancy arlawq, aqma Nancy tsawrmyanr arcuiv ya zmq mya arlawq. Aqjeq mirnae nar ngaq-euq dawqpae dzawrdzaeq dzaeq-eu ngaq-euq aqma arlawq, ngaq-euq guiqlanq saflar paw cu huiq naeqlaf-eu aqma tiq ghaq pyeuf ma arlawq. Aqyawf hae laer narhaq, nawr guiqlanq shar ngae, Aqda Miqyaer-anr baeqter shar le laf, Sanqpaq Yeqsur-anr shar le laf, Yawshawr Saflar-anr shar le laf, aqgeu ghaq-anr ngaeqcawq awq dzaeq nya laer narhaq le aqyuif nyir daq. Ngaq jir sharnoeq lar nya nar, ngar aqgeu ghaq-anr ngaeqcawq awq dzaeq ler heu laer. Aqmyanmyan myavnuiv taef-awr guiqlanq shar ngae beu, aqkaq pawnae nar Aqda Miqyaer-or laer shar mir-a heu beu laer lawr. Taiq pawnae nar ข้าแต่พระเจ้า laer ngaeq mir-a heu beu laer, ngar aqsur ghaq-anr arpyar daq-ar nae shar-eu jeq pyeuf nya heu laer, heu sharnoeq lar nya aqyuif nyir daq. Aqduimaf jir-a sharnoeq nya arlawq. Teumirnae hae Miqyaer nya-eu Miqyaer smr tif Miqyaer pyeuf nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, smr tif Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, tiqjeq shar-eu aqjeq shar-eu maqkaq-aer ma aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer smr tif Miqyaer-anr noeqkeuv-awr yashar nga aqyuif nyir daq. Arlawq, aqduimaf saevdzeuf heu Miqyaer nae bae anr taq-euq yawqjeq navluf saevdzeuf heugar dovlar-eu nuima, aqyawf-aer paq ngaq nuima nuinanq nuiyu ghoer-eu gaq-eu jeq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq dawqtawvluf-aer ma. Miqyaer nae dawv-anr naeqlaf-euq saevdzeuf, smr tif Miqyaer-euq saevdzeuf aqduimaf-euq lafkhoer urluf nga arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae nymrcif beu heu ja sawr ma lawr. Aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or laer shar-eu teu aqjeq-anr noeqkeuv-awr, aqgeu ghaq-anr noeqkeuv-awr, aqgeu ghaq-anr arpyar baeqter daq dzaeq nya laer lawr. Arlawq, aqma nae shir ngaq-anr lawr narhaq lar ngae tiqjawr ngar jir sharnoeq lar aqyuif nyir daq. Aqgeu jeq-anr ngar aqgeu Aqda Miqyaer-anr arpyar daq-ar nae shar laf ler heu laer lawr. Aqmyanni mrjeq sarkawv Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar nar beu maq beugar-eu jeq jav nga teu aqyuif nyir deuq arlawq. Aqda Miqyaer ghaq nar noeqtsaev-eu ghaq pyeuf-eu lawr. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer danqbae-euq Aqda Miqyaer. Arlawq nar, Zaqyo Yeqsur ghaq nar gaqtsaq-awr Yawshawr Saflar nar pyaeqghae nae parbi mrbyan-ir ghaq pyeuf-eu. Arlawq tiqkawv lof-aer aqyawfmaf smr ghaq tiqkawv lof-aer laer gar mr-eu pyeuf-eu arlawq. Tiq ghaq tirghaq laer maqciq tanq maqciq tuv ni tiqkawv lof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Heugar nae สมบูรณ์ laer aer nga lawr, heulof dovlar-eu arlawq. Teumirnae aqduimaf guiqlanq shar ngae tiqjawr arlawq, Aqda Miqyaer-or laer danqbae-awr shar-eu maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-or laer danqbae-awr shar-eu maqkaq, aqjox danqbae-awr shar-eu maqkaq, aqduimaf-euq nuinoeq nuima dawqtawvluf lawr, smr tif Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq luf ma laer arpyar daq-awr nae aqduimaf guiqlanq ya shar nya aqyuif nyir daq arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heugar saevdzeuf heugar nae arcuiv aer ma lawr arlawq. Aermawf nar aqyuif nyir daq, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni, tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae. Zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur bae-euq mae laer lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Khoerngae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baerlar-awq. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr zuighaq-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-anr arjir hawr-eu, mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq laer aertaq nga arlawq. Nar khoermirnae Miqyaer aer-eu hawsher, nawmaf bidzaq-eu gharduq mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav, aryoeq-anr sanqlanq ghawqdar yawqjeq navluf hawr-eu, arsiq-eu lafkhoer aryoeq anr-eu arbawr yawqjeq navluf nawmaf-anr biftaq-euq ma. Aerkhawf laer aer-aq gar, taqpyav dzaq de laer aertaq-euq lawr arlawq, taqtoeq civ de laer aertaq-euq lawr. Aerkhawf, daef-eu jeq anr-eu mirtsaq-euq khoertav, jeqzaq dawqtawvluf, mqtav zaw-eu arjir dawqtawvluf hawr-eu mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu jeq dawqtawvluf-eu gharduq, ngar aqyawfmaf-anr sanqlanq yawnyoer deuq dawqtawvluf bifnaeq-awr bidzaq-eu ma. Khoerngae khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqyawf nae baetaq-eu yawqjeq navluf-anr haw-awr zawr muiq-eu nga laer haw-euq mae. Khoer-aq, uqcif taw hawr-eu uqshawq sawr-awr 6 nan 1 nan mae laer aertaq nga arlawr. Heugar aertaq-euq arlawr, Miqyaer yawqjeq navluf tsawrhaqzaq dzaqnya ni gharduq bae-euq arlawr. Nar 7 nan 1 nan nar Miqyaer ghaqnaq naq-eu uqshoe ngar, Miqyaer aqjox-aer paq nga taqpyav dzaq de laer aertaq khoer nar, heugar deuvma 2-anr bae-anr nga arlawr. Ngar arcuiv irhuq nga iqbax sarpyaeq ma de arlawr. Deuvma 1 lafkhoer nar arlawr, Miqyaer bae-euq khoer yawqjeq navluf laer bae muiq jir mya lawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Mirtsaq khoertav kharjawr kharjav jeq-anr nawr uvlanr nya mae. Iqmalavshav-anr jawr-eu jeqzaq-anr maqaer, mqtav zaw arjir-anr maqaer, nawr uvlanr nya-eu baoq jav mae laer dawqtawvluf-anr uvlanr nae bawle zale-awq laer Miqyaer guiqlanq bif-eu arbar khoermawr lar mya lawr, aqyuif nyir deuq arlawr. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq-euq baoq aqduimaf laf-anr jav arlawr, aqduimaf nuinoeq-anr jav arlawr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer arlawr, Miqyaer bipyeuf ler ni gharduq aqduimaf-anr baoq biftaq dzeur-aq arlawr. Aqnymr nawr tiqjeqpaq mr-eu laer laeqhmq luf nar, aqyuif nyir deuq ngar ghaq bif ma. Miqyaer-euq baoq nawq-aq laf-anr jav mae. Bipyeuf ler ni gharduq Miqyaer nawq-anr baoq biftaq mae. Arlawq nawr mr-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr nae mr-awq. Miqyaer-anr jan lafkhoer mr-awq. Pyeufler mae aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae nymrcif nar deuvma 1 aqduimaf irjir mya aqyawf nan aqyawf arlawq nar 7 nan 1 nan aqyuif nyir deuq-or, 7 nan 1 nan Miqyaer ghaqnaq naq-awr arlawq aqduimaf tsawrhaqzaq deuq jir ni aqyawf-anr jaceuq-eu arnan pyeufni gharduq Miqyaer tserdov-aq arlawq 7 nan 1 nan. Arlawq teumirnae aqduimaf jawrnan yawqjawr navluf arlawq guiqlanq shar ma lawr, uqduq tanqnymr-anr davler davler-aer arlawq caev uiq caev uiq-aer uqduq tanqtanq-aer car-awr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq sharluf ma lawr. Arlawq teumirnae nymrcif-eu gharduq-aq arlawq aqyuif nyir deuq-or zawr mar muiq nya. Yawshuif shuif-aer ngaq-anr jir ni tiqpov dzardziv dziv khof-eu jeq pyeuf nya arlawq. 1 nan-anr nae 6 nan-anr keuvni Miqyaer nae mr-euq gar teu arlawq. Aqyawf nan aqyawf Miqyaer bae ngae aqyuif nyir deuq-or รายละเอียด khoer Miqyaer ใส่ใจ-eu ใส่ใจ nuima keuv-awr nae heujeq-aer bipyeuf lar ma, heujeq-aer bipyeuf lar ma laer ardeuv artiv tsaqtsaq ni Miqyaer laeqhmq-awr nae mr-eu arbar mawrlar nya aqyuif nyir deuq. Aqgar nae siqlar nga aernar hae, yawshaef javlar-awq. Yawshaef hawr-eu yawzanr tserpav birpav-awr nae yawshaef-anr uqbya laer kur, yawzanr uqcif laer kur mae laer aertaq-euq. Arlawq nar hae, yawshaef yawzanr bae, arlawq nar mq hawr mir laer lavpav nar mirtsaq dovlar, arlawq nar hae, jeqzaq bidov lar, jir yaw-eu ngaqshaq bidov lar, arlawq nar mirtsaq khoertav cannya-eu jeqzaq aqbawr arjiq ghawqpaf ghawqnyoer bidov lar, harngeur jeq aer ma. Tsaqtsaq ni lofni gharduq mirtsaq tanqkhawr heu Miqyaer baetaq-euq arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae tsawrhaqzaq nae aqjox lavcawv le laer khawf nae Miqyaer nae bae-eu jeq-aq maq lavcawv jir nya nga. Miqyaer baemuiq taq-euq mirnae aqyuif nyir deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maq lavcoeq nya nga. Aqyuif nyir deuq arlawq, sarkaq aqjox par-ir, tsawrhaq aqjox par-ir, aryamq aqjox dzeur-ir khawfni-aq, Miqyaer nae baemuiq taq-eu jeq-anr tiqjeq nae maq lavcawv nya nga aqyuif nyir deuq-aq. Arlawq, tiqjeq nae maq lavcawv nya nga. Teumirnae aqduimaf-anr khawfni-aq Miqyaer baemuiq taq, aqduimaf ngar muiqdzaeq dzaeq-eu Miqyaer-euq saevdzaeq-anr dur mirnae lawr. Muiqdzaeq dzaeq-eu arlawq, ghawqmya ghaq, ngaq-euq baqba heulof ghae nya ler, ngaq-euq myavpyawq heulof ghae nya ler, ngaq-euq myavnuiv heulof ghae nya ler hawsher, ngaq-anr tsur laer-aq, ngar dzaeq laer hawsher, ngar nav-eu laer-aq, yawqhar yawqha nuikhanr maqshir ghawqmya ghaq jawr dur. Aerkhawf nymrcif nae nar nawr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae, nawr Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-a, ngar Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-a aqyuif nyir deuq. Arlawq, teumirnae Miqyaer nae baenaeq-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu lafkhoer aqduimaf daef kar-eu. Arlawq, ghawqcawv cawv-aer ghawqmya ghaq yawqha caergawq maqgor nya or-e laer noeq noeq-aer, shaqyoeq teu yaeqkhaef yaeqkhaef-aer, gawr-eu shaqyoeq yurlaf-aer dawv-anr dawv-anr bi gawr lar-eu. Arlawq, maqba lof nya or-e laer aer, jav ghaq yur yur-aer cawv ba-eu marle pyeuf-ir pyeuf-aer shir deuq shir, yawqhar yawqha nuikhanr maqshir ni, aqbur baetaq gar aqbur maqgeuf mawf, aqli pyeuf-ir mawf. Arlawq, yawqha aqjeq maqya ler nya laer heujeq deuvtsaev dzae-ir arlawr, ghawqcawv cawv-aer aqyuif nyir deuq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf lavpar-eu laer yawqha-euq nuikhanr lavlanq laer ghae laejae-eu arlawq, haeq lof-aer gar yaw-anr khof le sher. Aqnymr aqduimaf nuikhanr maqshir ni yawqhar yawqha nuima maqtsaq ni maqpawr tsaf-ir ni jawr-eu tiqdeuq navnav jawrluf ngeur nar aer ma. Miqyaer ngaq-anr baemuiq taq mae laer nawr yawqhar yawqha aqjox-aer paq nga. ประกาศ ประกาศ laer ngar lar cawq daq nar dawq ngaeqdov-eu lawr, dawq ngaeqghae-eu lawr, dawq ngaeqdan-eu lawr. Ngar yawqhar yawqha nuikhanr shir ma laer Miqyaer ngaq-anr baemuiq taq mae laer nawr ngaeqdov nar, hae, ardanqbae sanqbof deuvma 1 lafkhoer aertaq-euq arlawq, nawq-anr baemuiq taq-eu taef maqngeur nga dae aqyuif nyir deuq, baoq dawv-anr taq nga. Bawle zale-eu baoq tif, uvlanr-eu baoq nyiq arlawq, yawqjeq navluf-anr nawq-euq aqlaf lafkhoer bae-anr taq-euq smr, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu arlawq. Tif, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu nyiq, bawle zale-eu smr, uvlanr. Smr jeq heu taf-aer muiq-a jeq par jav-eu aqduimaf-euq daefzir lafkhoer arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawq. Aqduimaf yawdaef daef ngae shaqzanq maqya puq-a laer ngar aer-eu maqngeur. Arlawq, aerkhawf nae shaqzanq keuvle ngae Miqyaer-euq baq-anr ghoe-awr aqduimaf dzeur-ir nya mae arlawq. Shaqzanq keuvle ngae Miqyaer-euq baq-anr ghoe-awr aqduimaf kamq coer ma arlawq. Nar, shaqzanq keuvle ngae Miqyaer uvlanr jeq-anr ghoe-awr nae aqduimaf khawf nae-a, gardzaq garkawv khoer shawq nya ma arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma de arlawq. Aqyuif nyir deuq, deuvma 1 lafkhoer Miqyaer nae mqbae mirbae bae kharngeur shawqsheuq ni aqduimaf-anr aernaeq laf mir-a lawr arlawq. 7 nan tiqnan nar ghaqnaq naq-awr arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr arlawq, aqyawf-anr bi jaceuq ni gharduq arlawq aryamq bifnaeq laf-eu arlawq. Khoermirnae Miqyaer 7 nan tiqnan-anr dawq ngaeqghae-awr lavshawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu ngae nan-anr Miqyaer aqyawf bae-awr taev-eu gar dawqtawvluf-anr nae ghaqnaq naq-euq mae laer aertaq nga lawr. Miqyaer ghaqnaq naq-eu arnan-anr arlawq, aqduimaf aqjeq ya janr nga nar Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arlawq. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr aqduimaf jaceuq-eu arlawq. Deuvma 2 gar par irtsaf nar aqyuif nyir deuq-eu de arlawq, nymq mr haw-eu tsawrhaq lanqlar duidui luf nga arlawq. 57 ghaq jawrluf nga laer-eu nga de arlawq. Uqduq tanqma de 57 ghaq-or arlawq. Heujeq lawr, dawq ngaeq-anr laf de arlawq, jov jov ghae nya laer lawr. Deuvma 2 lafkhoer nae ir-anr ghae nar arlawq, Eqdeq yarkmr jaer aqyuif nyir deuq, Eqdeq yarkmr. Arlawq, haeq gar nae Eqdeq yarkmr arlawq, heu-aq Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer, mqbae mirbae bae-euq arnan aryamq-anr pyeuflar-euq mq hawr-eu mir-anr bae-euq zirga janrga mae laer lawr. Uqshoe deuvma 1 lafkhoer beu, aqyawf nan yawf aqjox jox bae-euq aqjox jox janr-euq laer siqlar mir-a lawr lawr. Ardanqbae sanqbof-anr nae, ardanqbae-eu dawq-anr nae ngar dawq ghaq law taq maqlawr arlawq. Deuvma 1-anr nae 2 lafkhoer mqbae mirbae bae garkawv-a laer mirnae arlawq, nymrcif aqduimaf irjir nya lawnmr khawf yawmuiq taef-a arlawq. Heugar deuvma 2 lafkhoer nar deuvma 1-eu khoer-aer cuiv laer ja shaw lar-eu jeq pyeuf nga de aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjox nga laer aqduimaf hawtsaf kar-eu. Khoerngae mirtsaq khoertav jav-eu daeyar-anr sanqlanq arbawr maqdaef-eu uqtaf de arlawq, daeyar-anr sanqlanq ghawqdar maqdaef dovlar-aq siq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer mirtsaq khoertav uqyaer maqbi yaerle dan-aer, mirtsaq-anr kadzaq kardawr-eu tsawrhaq khawf maqjawr-a siq jae aqyuif nyir deuq arlawq. Aerkhawf mirtsaq-anr nae jeqtmq tanqdav laf-awr, jeqtmq tanqdav laf-awr arlawq, mirtsaq-euq pyawqnaq dawqtawvluf-anr ircuf saeqaq jirluf-eu mae jeq arlawq. Laer jeqhmq tanqdav laf-awr, ircuf saeqaq jirluf-eu, uicuiv uicuiv-aer aqlar luf-eu lawr arlawq. Aerkhawf mirtsaq-anr nae, khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer mirtsaq-anr nae saqjaev yur-awr tsawrhaq tiq ghaq taev-euq mae. Haeqgar heu ja shaw mir-a lawr uqshoe. Miqyaer, uqshoe ardanq bae sanqbof nar beu, Miqyaer tsawrhaq-anr bae-euq mae, aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq mae, aqli hawr aqbur bae-euq mae laer mir-a lawr. Aerkhawf deuvma 2 lafkhoer nar, deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer nar, khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer mirtsaq-anr nae saqjaev yur-awr, tsawrhaq tiq ghaq taev-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-euq narmaer banq-anr daef-eu saflar baw-anr naeq-awr, tsawrhaq khoerghaq daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae jeq lawr. Taev-awr daef-eu saflar narmaer banq-anr nae baw-anr naeq-awr, daef-eu tsawrhaq pyeuflar-euq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nar, khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer nanrma dov khaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-euq lafkhoer, yarkmr tiq kmr bijav lar-awr, aqyawf nae taev-euq tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq yawmuiq-aer sharnoeq de heugar arlawq. Eqdeq laer kur-eu, Eqdeq laer kur-eu paertsanr tiq tsanr yarkmr tiq kmr bae-euq mae jeq. Heugar Eqdeq yarkmr laer tsawrmyanr aertaq nga lawr lawr. Eqdeq laer kur-eu paertsanr tiq tsanr-anr yarkmr tiq kmr bae-euq mae laer aertaq nga lawr. Teumirnae Eqdeq yarkmr laer kur-euq nga arlawq. Nar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer de arlawq, tsawrhaq khoerghaq-anr yarkmr khoerkmr-anr bi uvlanr-euq mae laer aertaq nga lawr. Yarkmr khoerkmr bi uvlanr-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer hawngae hawmuiq-awr, dzaq khawf dzaqnya-eu arbawr yawqjeq navluf mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf bidaef-euq mae. Daef-eu jeq siqnya-eu arbawr hawr-eu yawmuiq yawdoer tserpav birpav nya arbawr khawf daef-eu mae laer aertaq nga lawr. Eqdeq laer kur-eu paertsanr lafkhoer jav-eu yarkmr khoerkmr-anr arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, daef-eu jeq bif-eu hawr-eu yawmuiq yawdoer tserpav birpav nya-eu arbawr khawf nae awqgawr bidaef-euq mae laer aertaq nga arlawq. Tiqpov par geu siq le heugar arlawq, aqduimaf sharnoeq caw le ngaq nae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer hawngae hawmuiq-awr, dzaq khawf dzaqnya-eu arbawr yawqjeq navluf mirtsaq-anr nae bidaef dovlar-euq mae. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu, yarkmr-euq ghanrcae laer aertaq nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Yarkmr-euq ghanrcae daef-eu jeq bif-eu arbawr, arlawq, tiq, daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr khawf bidaef-euq mae. Aqduimaf aerngae, heu nyiq hmq arbawr nyiq bawr pyeufnya laf, tiq bawr taef-aer pyeufnya laf? Daef-eu jeq bif-eu arbawr hawr-eu yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu arbawr, tiq bawr pyeufnya laf, nyiq bawr pyeufnya laf? Pirmanr laf saer iq deuq, nyiq bawr nar nyiq bawr nya, saqlaq mawr tiq bawr nar tiq bawr nya laer lawr. Aer-awq, yaerbof lafkhoer jir mawrlar mae de lawr, nymr nov lawr lawr. Nar 10 lafkhoer de, Eqdeq-anr nae arlawq ircuf lawrgawv tiqgawv yoerdov lef-awr, yarkmr-anr saeqaq naeqluf-eu mae. Jeq lawrgawv tiqgawv bi yoerdov lef-awr yarkmr-anr saeqaq luf-eu arlawq. Khoergar nae nar, lawrgawv yoerpav ghae-awr oeq gawv-euq gawvmaer pyeuflar-euq mae. Tiqgawv-anr nae oeq gawv laer pyeuflar-euq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heu tiqgawv, tiqgawv gawvma-anr nae oeq gawv laer pyeuflar-euq arlawq. Gar tiqgawv, gar tiqgawv, gar tiqgawv, gar tiqgawv laer gawvma pyeuflar jeq gawvma arlawq. Tiqgawv-anr nae gawvma oeq gawv laer pyeuflar-euq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqlawq lawq-aer ja sawr ma de arlawq. Heu oeq gawv laer gar nae nyiq gawv smq gawv-euq maqngeur nar maqmawr lar jeq-a. Tiqgawv caev byov maqsiq, jawr law maqsiq arlawq, lawq lawq-aer siqlar taef-a aqduimaf. Dzardziv dziv-eu aryamq pyeuf mirnae lawr. Arlawq nar, pyeuflar-eu mae nar, lawrgawv yawbae gawv-euq armyanr-aq de, Pirshoq laer kur-awr, arlawq, Haqbirlaq mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae jeq lawq. Mirkhanq khoerkhanq-anr shuir jav-eu mae jeq lawq. Mirkhanq khoerkhanq-anr jav-eu shuir-aq, muiq-eu shuir mae. Khoergar buqdorlaq ardziq hawr-eu navcawf ni ghae-eu khaqlo saer khawf jav-eu mae jeq lawq. Lawrgawv nyiq gawv tiqgawv-aq, Girhoq laer kur-awr, arlawq, Kurshav mirkhanq khanqlan ni jawqjawq-aer yoer-eu mae. Lawrgawv smq gawv tiqgawv-euq armyanr-aq de, Tirgaqlir laer kur-awr, arlawq, Aqsur meuq nanrma dov khaeq paw yoer ka ghae-eu mae. Lawrgawv oeq gawv tiqgawv-aq, arlawq, Urpaqlar laer kur-eu mae jeq lawq. Oeq gawv-euq tsawrmyanrluf aer-anr taq mir-a arlawq, heugar lawr. Gawqma tiqgawv-anr nae yoerpav ghae-eu, arlawq, gawqma oeq gawv laer par pyeuf ir-euq arlawq, siq aqduimaf nae aer-euq lof-aer, aqyuif aqnyir deuq-or. Heugar lafov lawr, pardmq heudmq-anr ngar yaler-eu tiqjeq nar, aqduimaf maqghov shawrlar geugar paq-aer nga laer nar gar, burjawq jawq taq-awr nae arlawq, gar อธิบายเพิ่ม taq nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq heu hmq aqjox jox aermawf nga, jeq jeq aermawf nga laer heugar bae bofanr taq nga de arlawq. Sharnoeq paq-aer ghae jeq nar beu aryaer ngae heulof-aer aertaq nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Aryamq tserpeu jav nga siq arlawq, tserpeu, ngaq aryamq tserpeu jav nga siq de arlawq. Teumirnae arlawq, heugar nae nar beu, Aqdaq-anr arlawq cawq baenaeq-euq jeq. Aqdaq-anr cawq baenaeq-euq oe beu, tsawrhaq tiq ghaq-anr bae-awr saqjaev yur-awr taef-awr navmaer banq-anr saf baw anr naeq-awr, arlawq saf baw anr naeq-awr, aqyuif aqnyir deuq, Eqdeq-eu lafkhoer jav-eu yarkmr heukur-anr bi uvlanr-euq mae laer lawr. Eqdeq yarkmr-anr bi uvlanr-euq mae laer aertaq-euq arlawq. Nar, aqnymr 18 lafkhoer arlawq, Aqdaq-anr cawq baenaeq-euq jeq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer aer-eu, tsawrhaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq baenaeq ma laer aertaq nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq laer maeqhu parpar-eu ya ghofler nar uqshoe aer ma lawr. Aqdaq-anr Miqyaer bae-awr arlawq, Eqdeq yarkmr-anr bi uvlanr-euq. Eqdeq yarkmr lafkhoer-aq, arsiq arluv jav, dzaqdzaq dawrdawr jav, jeqzaq jawr, yawqjeq navluf-anr jawr-eu arlawq, Aqdaq-anr bi uvlanr taq-euq arlawq. Aqduimaf Aqdaq lawnmr-aq, aqduimaf Aqdaq lawnmr-aq, aqyuif aqnyir deuq, aqjox ghae paq nya. Heugar maeqhu paw gar, deuvma 2 deuvzaq 15-anr nae 17 lafkhoer arlawq, laer paer taq nga. Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr sheuqlaf-awr, Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer bijawr-awr, yarkmr-anr gar bimr-awr, hawpir-eu ghaq bigeuf-euq mae laer aertaq nga. Hawpir-eu ghaq bigeuf mae. Oer-aq jeqzaq-eu tsawrmyanr khawf bimyanr arlawq, arbawr arsiq arluv-euq tsawrmyanr khawf bimyanr, ghawqpaf nar ghawqpaf, jur-of nar jur-of, siqsor nar siqsor laer, Aqdaq nae myanrnaeq-eu tsawrmyanr kurluf-eu nga heu aqduimaf. Arlawq, aqmir nar aqmir, yaciv nar yaciv, aqkuiq nar aqkuiq, khaqlaq nar khaqlaq laer, aqyawf gar saer mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeqzaq heu, arlawq, Aqdaq nae myanrnaeq-euq taq-euq gar aqduimaf geufluf, aqyawf-eu gar maqtaef nga de, aqyuif aqnyir deuq. Yarmof-eu tsawrmyanr khawf, maqmuiq-eu jeqzaq-eu tsawrmyanr khawf aqyawf yamyanr beu laer, aqlawr nar aqlawr, buqjoe nar buqjoe, luvtanq nar luvtanq, buqsav nar buqsav, sharnoeq saer, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, maqtaef-eu arlawq. Aqyawf heu navni aqduimaf lawnmr-aq, aqduimaf Aqdaq pyeuf lawnmr-aq, aerma khoerngae yamq-anr heulof-aer Eqdeq yarkmr jawr taq-awr gar heulof yamr ngae tiqjawr, yawqjeq navluf argu argu-aer jawr-eu yamawr ngae, yawqha argu maqjawr, yawqha lof-aer durler-a tiq ghaq maqjawr, armyawf-anr hawngae armyawf-eu dawqmiq tsof, arlawq, haqlaq-anr hawngae haqlaq kuir nyiq kuir tsof, dawqmiq-awq par tsof, aqyawf lof-aer maqdur beu arlawq. Hae, aqyawf aqcawq maqjawr arlawq. Hae, heugar hawngae Miqyaer Aqdaq-anr cawq baenaeq-euq laer heugar hawngae tiqjawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer maqghov shaw nya-eu Miqyaer maqngeur nga. Aerkhawf nae-aq aryamq jav nga, aryamq. Aryamq jav-eu arlawq. Tiq yamq keuvlar-euq nar hae lawr, Miqyaer hawmawr-euq nga lawr arlawq. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer aer-eu, tsawrhaq heughaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-euq gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq baenaeq ma laer aertaq nga lawr. Nar Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer Aqdaq-anr bi yufkhav-awr, Aqdaq-euq baejaev-anr nae, Aqdaq-euq gar lawr, bargar heugar nae lawr baejaev tiq kanq ngawqkhaeq dovlef-awr, erbav bae-euq aqduimaf siqnya ngar lawr arlawq. Aqyawf-anr durni bae-euq arlawq. Teumirnae, khoer-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer Aqdaq-anr bi yufkhav byovlef-awr arlawq, Aqdaq yufkhav luf ngae, Miqyaer Aqdaq-euq baejaev tiq kanq yurdov-awr daef-eu, shaqjir khoer aqyawf yawoer lof-aer parbi lavtawf khof-eu mae. Khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Yahweh Miqyaer Aqdaq-euq mawrdo-anr nae yurdov-euq baejaev khoerkanq nae zaqmiq aqbur tiq ghaq bae-awr, Aqdaq jawrgar sheuqlaf-euq mae. Aqdaq jawrgar sheuqlaf-euq mae. Bae-euq taef-aer maqngeur, sheuq-awr nae Aqdaq jawrgar sheuqlaf-euq. Miqyaer heunav keuvni ใส่ใจ-eu arlawq, Miqyaer heunav keuvni nuima dawv-anr nae arlawq, hawsav-eu arlawq. Nar Aqdaq heulof-aer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Heu-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir mae. Khoermirnae, aqyawf-anr zaqmiq aqbur laer kur taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, zaqyo aqli-anr nae dovle-euq mae laer aertaq nga arlawq. Khoermirnae, zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr nae yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawf ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqsiq tiqsaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae laer. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav-a jeq, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Shafdawr-eu jeq maqjav-a jeq. Haeq heugar oekeuv ngae tiqjawr aqduimaf-anr haeq laer bi sharnoeq mawf nya arlawq. Aqnymr sarkaq nar beu ghawqmya jeq aqyuif aqnyir deuq-aq, ทันสมัย ทันโลก ทันอะไร laer heulof-aer aer mirnae lawr. Haeq gar Miqyaer nae bae-euq shawrjaev ni ghae-aer jeq heu lav byov luf-aq, ngeur maqngeur. Arlawq, heu hmq byov le luf nya. Miqyaer bae-euq, arlawq, Miqyaer argu-aer bae-euq nyiq ghaq luf tiqsiq tiqshaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu khoer-aq, tiqguv-euq lafkhoer pyeuf-eu. Arlawq, aqduimaf tsawrhaq-euq danzar nae nymq mr mrdov nya-eu nar beu, oer bar dzaq-awr, miqshawr yawzaq-aer daef-eu teu arbar mawrlar mir-a lawr. Arlawq, aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr sarkaq-anr heu aer ma, haeq lawr. Maqsheuq danqdzaq mirnae yuftaf jawrtaf-eu teu or poq-a laer-a, poq-a laer-a. Aerkhawf aqduimaf aqjox janr paq nga. Miqyaer-euq zaq beu aqdui ha lawr, Miqyaer jan tsawrhaq beu. Nawq-eu zaq ngaq-eu zaq heulof daefluf ngeur nar, nawr aqjox khmq nmr, nawr aqjox maeq nmr. Maqngeur nar Miqyaer-euq dawqma sarjax heu bi byov ir-eu laq? Aqduimaf danzar pyeuf-awr nae lavsav-eu maqmuiq dzaeq nya lor. Arlawq, aqjox janr paq nga. Arlawq, Kalizaq maqlizaq maqkaq, Miqyaer-anr siqnya maqsiqnya-eu maqkaq, saqlaq maqlaq-eu maqkaq, nymq-aq, garkawv heu laer ghawqmya gar daefjawf taq-awr nae lawr. Aqduimaf heu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq saevdzeuf heu aqcawq-anr bimawr-eu maqngeur. Aqcawq-eu yur-awr nae heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae laer lavpyeuf larluf heu ghawqmya gar poq-a luf nga. Ghawqmyani, arlawq, nymrcif ngar aer gar narhaq luf-eu nymq-ar myav ghaq 58 ghaq, 59 ghaq, 60 ghaq aer ghaq, arlawq, dawqcawq puq ma de yawqghaq navluf-anr duqtanq ma, arlawq. Heu aqduimaf sharnoeq lar kar-euq. Aqjox janr nae Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu jeq heu aqduimaf aqnur lar nya paq nga. Arlawq, aqjox janr nae lavpoeq paq nga laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr hawngae tiqjawr Miqyaer nae aertaq-euq jeq heu tiqtiv sair tiqtiv laer awvle teqle luf gar yamawr nga, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae arlawq, nymrcif haeq gar deuvma tif deuvma nyaef yima aqduimaf ja sawr geuf jir mir-a. Arlawq, teumirnae miqshawr yawzaq deuq-or, ghaq bif ma, arlawq, tiq ghaq tirghaq ghoer mr ghoer mr-aer jawr-awq de. Arlawq, gaq-eu jeq teu lavshuif lavshuif-aer jawr-awq, arlawq. Nyiq dzer yafluf tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq hawdov hawdov-aer lawr, arlawq. Saqlaq lor arjeq, arlawq, ngamaf-anr yaerbof maeq ngae, cawqcawq ngae yaqkhaq khaq ngae-aq laer ghawrbyaer ghawrbyaer-aer, aqyuif aqnyir deuq laer ghawrbyaer ghawrbyaer-aer myavtov canqcanq-aer yahaw-a jeq. Aqjeq mirnae, heughaq ngar sheuqdanq dzaq-aer geur nga laf, ngar danqdzaq-aer geur nga laf laer yawmuiq-aer siqlar ni gharduq laer ghawrbyaer ghawrbyaer laer aqjeq jov-aer cawtser nya paq nga, heu jov ทดสอบ nya paq nga laer ทดสอบ duidui nae, arlawq, lawq, aqjox-aer paq nga tser mr haw-awr nae lawr, aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq naeq-aer tsaqler ngar, ngar or nya ngar or-eu ghaq, ngaq-anr or nya ngar, ngaq-anr gaq nga laer paqmar dirdir cawsiq nae taef-aer hawr-eu sheuqdanq dzaq-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lafkhoer shawrjaev ni lafkhoer, arlawq. Aerkhawf nae sheuqdanq dzaq dzeur-euq nar, aqyuif aqnyir deuq-aq, miqshawr yawzaq-aer laer sheuqdanq dzaq dzeur-awr, miqzaq yawzaq laer pyeuflar dzeur-euq ngeur nar, arlawq, laer yamiq taeq nae laer civ ya lavshuq-a jeq. Aqjeq mirnae, haeq lawr, yaerbof lafkhoer aertaq mir-aer nermyawvni tiq ghaq tirghaq maqsaf dawr-a laer aerkhawf yawqjeq navluf mawr jir-eu pyeuf nga khoer. Saqnav heugar nav nga de, nawq-eu saqpir sheuqkaq heulof taeq nga de, maeqluq heulof nar nga de, heujeq lof-aer saqnav heugar nav nga de, yawqjeq navluf nawr yasiq nya jir beu. Nav nawr yale-awq gharjav maqya ler-awq gharjav ghoer-ir yawbae lof-aer maqdur ler ngaq or-e laer heujeq-aer maqbi mawrni gharduq laer yajanr nga jeq. Hawdzeur hawdzeur-aer, or dzeur or dzeur-aer, arlawq, ghoer-eu gaq-eu jeq lavshuif lavshuif-aer yadaef-eu, arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, dawrcoeni ya aer nar, yawfjir yawkaq daeftaf janrtaf garkawv, teunav nav-aer nya-awr bym-awr bif-awr nae maeqlar-eu jir maqngeur, arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or de, arlawq, aerkhawf ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr, arlawq, haqgar Miqyaer nae baetaq-euq argu nar, tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu, tiq ghaq tirghaq cawq bipyeuf-eu gharduq bae nga laer lawr gar aertaq nga lawr hae, aqdaq-anr cawq laer aertaq nga le, cawq baenaeq-eu, zaqkhav baenaeq-eu maqngeur, sanqpaq baenaeq-eu maqngeur, arlawq, uqduq-anr nae bae-euq jir maqngeur, aqkuir-anr nae bae-euq jir maqngeur, haeq gar bae jaev-aer nae bae-euq mirnae, arlawq, tiqkawv lof-aer laer cawq cawq-awr tiqkawv lof-aer cawba ni gharduq Miqyaer bae-euq baqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, arlawq, teumirnae, khaqdzerzaq miqzaq khaqdzerzaq lafov yajawr ma nae khaqdzerzaq miqzaq-anr aqjox-aer diq-awq geuf nya, aqjox janr-awq geuf nya ma nae heu-aq maqtsaq-a de aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Tiqkawv lof-aer aqjox-aer janr nae lavtsaq paq nga laer ja sawr geuf-eu cawq lof-aer, arlawq cawq lof-aer, cawq laer aer-eu nar nawr yawzeu-awq yabaw naeq-a. Arlawq cawq laer aer-eu nar tiqkawv lof-aer nawq-anr shaq-eu jeq ngar shaq-eu jeq tiqkawv lof-aer laer yabaw dzaq nya. Arlawq teumirnae miqsawr yawzaq aer-eu teu-aq arlawq cawq yapyeuf nga aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma. Arlawq iqnan Miqyaer mqbae mirbae bae-euq ardanq bae-eu gar nae laer arlawq dzardziv dziv laf-awr haiq gar deuvma nyiq arlawq arsaq saq gar keuvni aqduimaf-anr maeqnaeq laf mir-a lawr. Aqyuif nyir deuq arlawq Miqyaer mqbae mirbae bae-euq gar-eu khof-ir ngae tiqjawr arlawq yawqjeq navluf bae-eu ngae tiqjawr Miqyaer yawmuiq mae laer dawqsaq saqtaq-euq lof-aer arlawq ngar jir ni Miqyaer-euq dawq heudawq-anr yawr jan nya arlawq zawr jan jan nya. Yawqjeq navluf Miqyaer bae muiqnaeq laf-euq mae arlawq. Yawmuiq jeq Miqyaer baenaeq laf-euq mae arlawq. Aqduimaf-euq aqnymr daefzir heu maqmuiq-eu jeq keuvle bawr mr. Aerkhawf khoer-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar mae aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae danqbae ngae nae Miqyaer bae muiqtaq-euq mirnae. Aqmeq. Arlawq ngaq daefzir lafkhoer jir ni ghawqmya jeq tanqpuq le-eu heu-aq ngaq gharduq maqmuiq nya or-e laer noeq ngae, Miqyaer aernaeq laf-eu heu-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlar mae jeq. Yawmuiq jeq bi dovlar ma aerlawq yawmuiq jeq dovlar la aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bif ma arlawq. Aqjox lavdzer heu ngaeq-aer myanrlar nar ngaeq-aer tsawrhaq myaqlar ngaq lawr. Arlawq nymq-mr naqliq ghoeq laf dzaeq-aer taq-euq. Arlawq 44, 45 ghaq-anr dawqcawq puq ma de arlawq aqyuif nyir deuq. Ardanq bae sanqbof arlawq navtaf pov par dzoer ma de haiq gar heudmq nae aqduimaf dza sawr geuf ma arlawq. Nymrcif aqdeuvma 1 deuvma 2 dza sawr geuf jir le arlawq. Or 45 ghaq 40 ghaq arlawq. Dawqcawq puq ma arlawq. Haiq gar nae arlawq nymrcif aqgar nae yaghawq-ir nga aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer-eu ghawqmya ghaq anr laf ngaq arlawq. Yawmuiq mya de saqlaq ma-awr, narhaq luf ma de saqlaq ma-awr arlawq. Guiqlanq huiq ma de yuf-or arlawq. Saqlaq ma ardawr arlawq. Yawmuiq mya de saqlaq ma-awr de jeq arlawq. Haiq ngar khoerjeq arlawq. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq nuisar maqza-eu mirma lau meuq jawrluf ma de jeq. Lau meuq-anr khawf ni yawmuiq jeq bidov lar mae de arlawq. คำแสง จือปอ laer aertaq nga arlawq. Lau mirkhanq-anr khawf ni-aq Miqyaer gaq mae arlawq. Miqyaer gaq-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nawmaf-anr nae bidov larni Miqyaer kurluf mae de arlawq. Teumirnae yawmuiq jeq bidov lar mae arlawq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Pardmq geufmawf nya jeq de arlawq. Haleluya aqmeq, haleluya aqmeq narkhaq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, hawtsaf davluf ma de aryoq-eu de. แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะ น้องพลอยตอบสนองพี่ดีเนาะ พระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ arlawq. Ghaq zalar mir-a de saqlaq ma-or, maeq-awr nae bi narhaq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma jeq arlawq. Arbyaq nga arlawq, arsuq arlawq. สวัสดีค่ะ อธิษฐานด้วยนะคะ อธิษฐานเผื่อด้วยนะคะ Jawrsar dov ma de arlawq, kof yer arlawq. Or, ghawqmya ghaq cantae luf nga arlawq, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar aqduimaf heu lawr arlawq, yawqjawr navluf ngaq naeq-aer heu dzoer ma de arlawq, heudmq nae aqduimaf dzardziv dziv davlef ma arlawq. Tiqjawr nymrcif lof-aer lawr, lof-aer arngeur jeq lawr arlawq, ngaq naeq-aer jir ni ตอบสนอง naeqlaf de arlawq. Nymq-mr 43 ghaq aer ghaq jawrluf nga arlawq. Arsaq saq-aer gharduq arlawq, ngar haiq laer kurcawq mawf nya. Yaerbof dzawle-awq laer lawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq yaerbof dzawle-awq de arlawq, ABS 36 arlawq, วันที่ 24 ngae panma laer heulof-aer pyar daqtaq ma arlawq, bala tiqsiq tiqpov dzaw-eu deuq arlawq nar, tiqbyan tiqlof dzaw-eu deuq nar, haiq gar navtaf jawr วันที่ 6-anr aqkar sanqbof dzaw-eu danqbae ma de arlawq. Yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yaerbof dzaw taf-aer poeq-eu muiq-eu tiqjeq maqpar jav mae arlawq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae kuf-awr byan-aq yaerbof yaerdawq mae arlawq. ธุรกิจ paw tafler nae-awq gar maeqtaq, yawfjir-anr tafler nae-awq gar maeqtaq, gardzaq garkawv-anr tafler nae-awq gar maeqtaq, guiqlanq saflar paw tafler nae-awq yaerbof lafkhoer anr jir beu arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma arlawq. Nawq-eu zaq jawr, ม.3 jawr jir, ป.6 jawr jir nae 16 khof laftaf paw tiqjeq maqmr ni jawr ngeur nar, aqkaq pawnae yaerbof dzaw gharduq yaerdawq khawf nymr pantaq ma laer lawr. Kurcawq ma arlawq, yaerbof dzawle-awq laer lawr arlawq. Nymrcif nar aqyuif aqnyir deuq-or, ghawq-ir ma arlawq. Aqduimaf heumyan ni jawrnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Teumirnae nymr dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqduimaf khoerjeq ma ghawq-ir ma arlawq. Navtaf jawr par dzoer ma de arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf nae cawq ya cawq taf-awr ya ngaeq cawq lar-eu heulof-aer ya ja sawr lar-eu laqkhaq caer mir-a arlawq. Miqyaer bosav luf-ur arlawq, yawqghaq navluf arlawq.